Baengh orn yietc zungv kuv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv se bun mienh nyei faam hlaax saeng-faam, Janx nyei เดือน 4 วันที่ 3 oc. Nduov wuov, วันอาทิตย์ yie mbuo ih hnoi aengx duqv ziangh hoc daaih nduov wuov, wuonh dangc wuonh nyaanh orn gorx mbuo naaiv caux ninh mbuo nziaauc. Nduov wuov ih hnoi ninh mbuo zoux nduov wuov ceng mengh zipv oc, tengx ong-taaix jaa-fin mbuo orn zouv. Mienh muoz-doic mbuo caux jienv mbuo daaih nziaauc oc. Mbuo fungx haaix Janx-Lauv nor, Tin-Hungh oc, bun saeng-mingh mbuo. Mbuo i hmuangv nyei. Buatc meih cuotv nyei yaac mv buatc jiex, buatc dorc, buatc wuov cuotv mv ga'naaiv. Ih hnoi duqv buangh aqv, longx hnyouv. Longx nzoih daaih nziaauc. Mv buatc, laengz zingh mv buatc, mv buatc wuov. Longx zoux wuov yaac. Dapv bung yietc zeiz, bung yietc zeiz maaih borngv, i bung borngv. Duqv haic. 10 dauh maaih deix. Guei njiec mingh, liangx jienv oc. Duqv 10 dauh jiex naaiv guatc. Jiex nzengc, maaih deix yiem bung yaac duqv nyei. Faaux deix dien, bun ninh jiex diuh yangh lorngh geh mingh oc. Ooh, Diamond Miss History. Oh, Diamond maah. Laengz zingh, Diamond, Diamond. Jangx wuov, ih daaih yie bun meih mangc. Taux lauh niaa, ndeic mbuo taux daaih aeqv, taux nziouv nyei gorngv mv buatc naaiv wuov mbuo laengz naaiv. Yie mbuo mingh huaav bun wuov dorh wuov, mbienv hungh njiec wuov, jiex huaav wuov, mborqv nzoih nzox wuov, muonh nyei lorqc. Faaux jiex mingh, faaux jiex bung. Mbuo mv buatc jaa-fin hnangv, jaa-fin buatc mbuo nyei, haaix dauh mbuo, mbuo maengx biouv laaix, nyanc liuz dauh mbuo aengx zorqv mbuo nyei daaih nyanc, mbuo duqv deix zuqc longc oc. Haaix dauh za'gengh mbuo nyanc hnaangx. A month ago, I was over there. And then that Yaac gorngv gorx, mbuo longc zeiv nor yaac gorngv gorx. Mbuo longc zeiv naaic. Maaiz oc. Maaiz jienv bung, maaiz mbuo gueic gueic mbuo zuqc faaux jienv bung daaih. Daaih liuz buov hung aqv. Gitv ih hnoi gorngv wuov dingx taux deix nyunc nzengc jaa-fin, dauh dauh orn mouh ceix dinc, orn mouh dorngh ceix mouh dinc, orn mouh ningv ceix mouh baaih, orn jiex maaiz lingh maaiz deic, pai lingh pai ndeic bun nzoih. Yietc liuz kuv youc ndongc mbuo dauh dauh zeih bun 12 fingx oc, 12 fingx zoux mouh zoux dauh, nyunc nzengc jaa-fin dauh dauh cing gitv yiem yaac cing gitv yangh bun dauh dauh baengh orn. Yangh nor jiex liuz dauh dauh gorngv wuov zeih bun zeih baqv, baaix maaih cong-mengh yietc liuz guaix jauv zeih bun hoz hnoi. Dauh dauh duqv cong-mengh, benx Tin-Hungh nyei cong-mengh, fiuv cong-mengh bouh orv, dauh dauh hiuv orv. Yangh nor jiex liuz dauh dauh saeng-zong yaac jiex, zuqc zouv dauh dauh yaac yunh. Ih hnoi maaih gorngv wuov Tin-Hungh mbuo tengx jaa-fin, orn mouh ceix dinc, orn mouh ceix zouv, guaa laangh gorngv wuov, guaa laangh ceix dinc liuz, jiex liuz dauh dauh buv youc ndaaih mbuo zeiv-fun zeiv-faqv, 12 fingx Iu-Mienh baeqc fingx mienh maanh dauh dauh gorngv wuov zouh mouh zouh dauh yaac zingx, yiem yaac cing gitv, yangh yaac bun baengh orn, cui zinh cui nyaanh, cui kuaa cui dorv, zeiv-fun youc hnyangx oc yiem naaiv mingh. Bun tongx bun ziouv ndiev, bun bung deic ziouv dangx yaac bun haaix norm dorngx jienv mangc mbuo bun bung deic ziouv, zuqc bun mbuo cui ndorm cui maengc, hoc ndorm hoc maengc, nyei saac cui ndorm deic maengc, tongx bun ziouv ndiev mbuo, tengx mbuo pai lingh pai lingh maaiz lingh maaiz deic bun mbuo. Mbuo zinh ndaangc horpc jaa yienh gox daaih ndaangc biuv njoux, ih hnoi hnangv zuqc tongx nyiemc dorngx dorngx ong-taaix jaax bun mbuo. Zinh ndaangc yietv buonc daaix doix guangv si daaux, ninh njoux buv guangv dongh daaix daaih faaux buv, njunh ndaangc daaix zinh daaih zinh ndaangc buv mungv daaih mungv daaih zueiz njiec laauh guoqv. Zinh ndaangc njamv zinh daaih mbungv longx buv guanv daaih mbungv sing, haaix dauh mbungv zungv mbungv mangc, haaix dauh zinh daaih bungx guangv. Ziouv nzunc daaih cui fuqv cui loc bun mbuo, cui fuqv loc bun mbuo, zeiv bun naamh nyouz maaih zeiv benx, wuonh benx baengc orv, Tin-Hungh orv mangc jienv mbuo. Nzunc haaix buov huoqv. Naaiv deix wuom naaiv se ih hnoi naaiv ninh mbuo Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv guan cong-mengh wuom, ninh mbuo ceqv nzoih njiec naaiv nzengc nyei oc. Deix wuom naaiv ceqv nzoih njiec naaiv liuz aqv, bun mbuo fu'jueiv, guan cong-mengh bun fu'jueiv, haaix dauh yaac hopv duqv nzengc. Mv deix naaiv weic gorngv hnangv mbuo deic-bung mbuo tengx domh mienh orn zouv, gorngv zangx zouv zangx yaac mbuo maiv maaih haaix dauh gorngv dapc deic fin-saeng. Mbuo guaih duqv mingh zoi jienv hnangv huaav mbaiv huaav ngaanc zorng. Yie domh mienh siouc kouv siouc zuiz mbuo yaac mv hiuv. Hnangv beiv taux mbuo yiem ndau wuov, yiem naaiv Janx-Baeqc dorngx, yiem naaiv Janx-Cietv dorngx, yiem mbuo fapv nzunc ndau laangh qangx wuov, mienh mangc mbuo mv jiex wuov, mbuo daaih hnangv mbuo naaic. Hnangv ih zanc naaiv wuov Tin-Hungh tengx mbuo orn zouv, ceix mouh ceix deic, paaiv lingh paaiv deic, paaiv cing paaiv mengh, mbuo domh mienh kuh yiem kuh nyanc, ninh mbuo fu'jueiv kuh yiem kuh nyanc aqv. Ih zanc naaiv Tin-Hungh gengh se yiem naaiv zueiz jienv naaiv, tengx mbuo gunv deix sic naaiv, tengx mbuo paaiv cing paaiv mengh. Naaiv deix zinh naaiv cong-mengh wuom naaiv domh mienh mbuo tengx dauh domh mienh orn zouv liuz bun fuqv bun loqc mbuo, bun cuotv mbuo deix wuov fuqv-loqc mbuo ih norm hnoi naaiv. Mbuo longx hnyouv tengx domh mienh, domh mienh yaac longx hnyouv bun mbuo. Mv deix jauv ong gux mbuo, mbuo loz-hnoi mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih dapc deic fin-saeng wuov, ih zanc naaiv wuov ninh mbuo tengx mbuo paaiv cing paaiv mengh oc. Da'nqaang bun dorn-jueiv hnangv naaic. Mbuo bun fuqv bun loqc meih mbuo. Jueiv guaax bun naaiv tongx ninh domh mienh ong gux, mbuo zinh hnangv maaih fuqv maaih loqc aqv. Taux naaiv mbuo gueic njiec, liuz aengx duqv baaix, yaac zuqc jiex diuh kamx diuh ga'naaiv maiv oc. Yangh naaiv mbuo gengh heuc yangh luangh nor, maaiz duqv oc. Maaih fuqv maaih loqc daaih tipv oc. Laengz oc. Mbuo jiex bung oc. Naaiv ngaengc daaih jienv nyei mbuo leih jienv, mbuo gueic njiec yietc jauv liuz daaih mangc baaix oc. Jiex deix bung maaih dorngx aqv naaiv. Weic loqc haaix bung se mborqc taux ndau. Jiex naaiv, jiex jienv. Hello. Yie baaix Tin-Hungh tov fuqv tov loqc ih hnoi aqv. Baaix duqv, ok. Mbuo juqv, baaix gu'nguaaic liuz, dangh mbuo jiex bung daaih liuz, gueic njiec baaix, baaix gu'nguaaic ndaangc juqv baaix hnangv oc. Juqv baaix, ok. Bung daaih gueic njiec, baaix duqv, juqv nzunc gu'nguaaic hnangv. Baaix ga'ndiev juqv baaix oc. O, Tin-Hungh oc, suiv njiec oc, sieqv weic oc. Ih hnoi daaih, maengx baaix mbuo haih gorngv hnyouv mbuo ganh gorngv, zoux hnyouv duqv hnyouv oc. Ziouc jiez sin daaih liuz, maengx buov hung aqv. Buov hung liuz, mbuo yietc bung buov buo diuh oc. Buov buo diuh liuz, mbuo aengx njiec mingh liuz, njiec mingh liuz, dangh mbuo daaih aengx wuov, aengx baaix nzunc gu'nguaaic. Baaix Tin-Hungh nyei gu'nyuoz. Wuov naaiv zuov bun jienv meih liuz, sipv jienv duqv loh, yietc bung buo diuh. Buov ziangx deix yietc jienv maengx oc. Cui fuqv cui longc bun meih oc. Maiv zeiz benx naanc, maiv benx baengc, mbuo jiem duqv dorc nyaanh ziouc mingh haaix ndau, maiv hnyouv benx zeiz benx. Dangh oc, dorh jienv mbuo cingx ginv taux dauh baengh orn taux mueiz oc. Yie daaih, yie se tengx mbuo gorngv. Mbuo hnyangx-hnyangx oix zuqc nzipc jienv norm guei-jeiv nyeic mingh, mv duqv bungx guangc. Daaih muangx zoih. Daaih nzunc mbuo hiuv ba'laqc daaih naaiv, daaih naaic hiuv. Nduov wuov duqv heuc njiec baeqc yie oc. Heuc njiec taux naaiv daaih nongx haic lorqc, laengz zingh camv. Njiec yie bung yaac daaih, nyutv daaih taux naaiv yie mbuo naaiv, taux Tin-Hungh mbuo gorngv wuov njiec daaih goux jienv mbuo ga'ndiev baamh gen. Jiex daaih ih hnoi gorngv wuov maaih ziangh hoc nyei zinh mbuo heuc taux mbuo naaiv guaax hlaax saeng-faam aqv. Mbuo ih hnoi tengx ninh mbuo jaa-fin mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh, tengx ninh mbuo orn mouh ceix dinc, ninh mbuo dorh yie mingh mangc aqv. Mangc buatc mbuo naaiv 12 fingx nyei zouv mv maaih dinc ninh mbuo loz-hnoi. Mbuo gorngv wuov ong-taaix mbuo mv maaih dapc duqv deix bun ninh mbuo. Naaiv ih hnoi ninh mbuo dorh mingh dimv mangc daaih, mbuo mienh maanh baeqc fingx ninh fun-faqv naamh nyouz. Wuov zanc mbuo gorngv mbuo Bienh Hungh wuov zanc se ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh, ninh cuotv mv baan yaangh seix. Cuotv daaih ih zanc ninh dimv mbuo mienh maanh baeqc fingx nyei zouv mouh, mv maaih zouv mv maaih dinc. Liuz nor naaiv ih zanc naaiv ninh oix heuc mbuo tengx mbuo nyei jaa-fin orn doh ceix zouv, orn dinc maaiz lingh maaiz ndeic bun nzoih paaiv nzoih. Liuz ninh mbuo zuqc mangc mbuo jaa-fin cui nzuonx mbuo gorngv wuov zeiv-fun zeiv-faqv. Hoz hnoi mbuo maaih gorngv daaih haih hiaangx, haih dongh hnyouv, haih maaih daaih saeng-zong nzipc zouv nyei jauv, yaac maaih cong-mengh. Ninh gorngv hnangv nor zeiv-fun daaih haih hiaangx faaux. Mbuo ih hnoi mbuo tengx ninh mbuo yietc zungv tengx ninh mbuo jaa-fin orn deix mouh ceix nzoih dinc liuz, ninh mbuo daaih buv youc mbuo, gorngv ninh mbuo yiem yaac cing gitv, naaiv yangh yaac baengh orn. Naaiv ninh mbuo dorh yie mbuo mangc nyei jauv nor naaic, buatc naaiv maaih buo dauh jaa-fin, maaih wuov deix naaic, mv maaih lui mv maaih hoz, ba'hnoi baan yaac buatc maaih buo dauh mv maaih lui hoz zuqv, nyaiv mv taux fatv. Nyei hnoi duoz zanc mv deix yie mbuo mingh dimv mv baan aqv, orn mv baan zouv naaiv mangc mv deix naaiv ninh mbuo 12 fingx nyei mienh, daaih buatc mbaih mbaih qiex maengx naaic daaih mv maaih lui hoz zuqv, mv deix naaic daaih pongx nzoih paaix yaau hnangv, lui yaac mv maaih zuqv. Naaiv daaih kaav mbaengx dih daanx daaih mbopv baeqc, sic sienv ndiev mbopv baeqc, mbopv baeqc daaih mbaih nzoih qiex maengx wuonc daaih nzuih ndui nyei, daaih camv gau nzangh nzangh nyei naaic, mv maaih lui hoz zuqv mbiemc naaic. Se gorngv deix jienv naaiv norm norm video se daaih gorngv meih njoux taux naaiv se gorngv deix yie mbuo yie nyei jauv buatc daaih ih hnoi. Naaiv ninh heuc zunh norm video cuotv daaih naaiv, mv daaih heuc daaih mienh camv baeqc fingx mienh maanh naaiv, tengx mbenc norm jaa-fin nyei zouv, mbenc daaih orn jienv bun ninh mbuo, maaiz lingh maaiz ndeic, pai lingh maaiz deic bun, dapc deic bun nzoih ninh mbuo yiem gen, ninh mbuo yiem maiv cing gitv. Mbuo baengh, mbuo zeiv-fun mbuo yangh mienh baengh orn aqv nor, ninh gorngv hnangv nor, zeiv-fun aqv, nzuic fuqv nzuic loqc bun. Ih hnoi ninh mbuo gengh mbenc nzoih daaih jaa-fin oix mangc nzuic fuqv nzuic loqc bun mbuo. Gorngv mbuo yangh mienh zeiv-fun, hoz hnoi mbuo zeiv-fun hiaangx faaux, hiaangx mbuo hiaangx faaux mbuo yaac henv, maaih power henv. Mbuo yaac dongh hnyouv yiem naaiv mingh mbuo zaangc mienv mienh domh nzoih yietc zungv, mv gorngv haaix fingx haaix louc yaac domh nzoih yiem naaiv mingh dongh hnyouv aqv nor, ninh mbuo gorngv hnangv nor. Mbuo sin daaih ei jienv ninh mbuo singx zaangc, Tin-Hungh mbuo njiec daaih nyei jauv, mbuo sin daaih ei jienv ninh mbuo nyei jauv goux mbuo mienh maanc baeqc fingx nyei jauv. Yie se gorngv deix jienv naaiv ndaangc, deix dangh daaih maanc gorngv dorh mingh. Ih hnoi mbuo daaih naaiv houc naaiv gorngv daaih buov hung bun ong-taaix jaa-fin ndau wuov yietc zungv yaac horpc yietc wuic ziangh guanh nyei daaih buangh doic yiem naaiv. Yie heuc Jiem Luangh nyei, yie yiem Oroville. Ndau wuov nyei ong-zeiv heuc wuov Fu'dorngh Zou, daaih caux wuov Yauh Fei Fungc Yauh Ong mbuo daaih dongh wuov deix mienh. Wuov nyei ong wuov dauh heuc wuov Yauh Zou Siouc. Yie zaangc Fu'liouh nyei. Yie fu'jueiv mbuox ninh ziouc daaih hiuv nyei lorqc. Laengz zingh, yiem wuov Sacramento. Daaih naaiv ninh wuov Jiem Luangh nyei dorn. Nyei ong-zeiv dongh naaiv. Yie Bienh Yangh Hin, yiem seix daaih, daaih taux naaiv Sacramento yiem naaiv yietc zungv mienh camv daaih naaiv buangh ninh mbuo Tin-Hungh yiem naaiv. Yie oix gorngv meih mbuo fungx siepv naaic, yie bun ih hnoi mingh. Yie se Bienh Yauh Waac. Ih hnoi mbuo daaih naaiv gorngv tengx jaa-fin, gorngv ndau wuov bun zingh bun nyaanh ninh mbuo, gorngv Tin-Hungh tengx ninh mbuo waan mouh ceix zouv nor. Ih hnoi mbuo yietc zungv daaih naaiv camv nyei oc. Yie mv haih gorngv hnyouv lorqc, gorngv diqv dien hnangv. Benx gox mienh fu'jien maengh, gox haaix loh, yie hnyangx duqv 86 hnyangx loh. Yiem Orland daaih. Ndau wuov, yie mbuo dorh zeiv daaih buov bun yie wuov tengx jaa-fin jiex ceng-mengh. Zuiz zanc ninh mbuo zanc zinh ninh mbuo nyei mouc baeng, mouc zungx, mouc ziouv, jiex nyienx, ninh mbuo maaiz nyanc maaiz hopv nyei ndaangc, njien-youh daauh zaangc bun ninh mbuo baengh orn kuh yiem kuh nyanc. Hnangv nor daaih dorh zeiv daaih buov bun yie wuov Tin-Hungh tengx jaa-fin orn zouv ceix mouc. Hnangv nor hnangv lorqc, maiv zoux nyungc lorqc, gox aqv. Ready to now? Oh. Okay. Hi, everybody. Satan family. Meih mbuo mienh muoz-doic, laengz zingh hnamv dorngh mbuo yietc zungv ih hnoi guangc jienv ziangh hoc daaih tengx mbuo, mbuo yaac mv gaengh huaang oc naaiv. Mienh yaac maaih deix daaih mv gaengh taux. Yie mbuo faah hlaax saeng-faam oc, yie mbuo daaih naaiv orn ong-taaix zouv jaa-fin mbuo, tengx ong jaa-fin mbuo orn zouv, Tin-Hungh tengx mbuo orn zouv naaiv faah hlaax saeng-faam ceng-mengh zipv oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mangc oc. Wuonh Jiem. Dangh Wuonh Jiem oc. Yie mbuo fingx dangh mienh camv oc. Lunx nyei mienh muoz haaix dauh buatc se liouh hnyouv jangx doic oc. Yie daaih, yie la'dangh sui caux la'dangh mbuo gapv daaih mv baac mv gaengh zorx oc. Buangh zuqc mienh muoz gorngv waac. Daaih, yie wuov ninh nyei wuov, wuov ninh hnoi daaih mingh daaih. Gorngv deix nyei zinh nor daaih. Ih hnoi yie yiem naaiv, deix wuov daaih dangh daaih gorngv dien fai ninh gorngv deix dien waac bun ndiev huaav Janx-Taiv deic-bung mienh wuov, ong-jouh nyaam mbuo, meix mbuo, ong-jouh seng mbuo, jouh nyaam mbuo, meix seng mbuo, la'uv miangh mbuo, la'uv seng miangh, la'uv seng mbuo, jouh fin-youz mbuo oc. Yiem hueic faiv laangz, mbuo nanv deix hueic faiv laangz wuov, liuz caux wuov nzuqc zunv nzengc gorngv aqv, caux wuov muangx dingh muoc meih yiem norm ngaauv laangz wuov. Meih gorngv nyei waac daaih yie yaac mv duqv haiz meih nyei waac nyei, mv baac yie yaac mv haih dorc meih. Ih hnoi mv baac kuv ziangh hoc longx nyei, ih zanc naaiv wuov ong-zaih daqv mbuo taux naaiv daaih leiz yie aengx gorngv deix bun meih taux wuov ziepc luangh yiem mungv nanv deix caux wuov wuov liouh nyaanh mbuo, mbuo faam zouv muoc mbuo, ong-nduov ninh nyei ong-kaeqv zingh mbuo, kaeqv zingh nyaam mbuo yiem Hueic Daaih Luangx. Lorz nyei zouv muoc meih yiem siang-baauh gaux meih, wuov yie mbuo ih zanc naaiv cuotv daaih gorngv deix waac bun mbuo duqv hiuv oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv ninh mbuo jiex ceng-mengh zipv naaiv mbuo faam hlaax. Ih hnoi naaiv saeng-faam aqv. Liuz naaiv jiex ceng-mengh zipv noic se nor gorngv duqv zunv daaih, gorngv deix bun mbuo muangx wuov aengx caux haav nyei korv-laan wuov nyei gauv mbuo, gauv nyaam mbuo, nzaan mbuo, saa miangh mbuo, cengx mbuo, cengx miangh mbuo yietc zungv oc. Yaac mv haih jangx duqv gorngv nzengc aqv. Gorngv nzengc mbuo jiex daaih hluotv daaih gorngv mbuo liuz se mbuo naaiv jiex ceng-mengh zipv daaih mbuo daaih ziux daaih se gorngv deix waac bun mbuo duqv hiuv mbuo naaiv mbuo bung yiem longx oc. Naaiv yietc zungv aqv. Naaiv oc. Ih zanc mv deix naaiv dongh wuov mbuo zorqv daaih naaiv zoux gong wuov, Tin-Hungh zorqv daaih mienh zoux gong naaiv, zoux gong mienh oc. Kimberly. Kimberly. Yeah. Say turn. Nyei brother, nyei older brother nyei fu'jueiv. My niece. The niece. Yie faam ciang. Sacramento. Naaiv daaih 33 nzunc aqv. Daaih family. Oh, laengz zingh camv oc. Oh, nongx nyei. Oh, yie naaiv yie daauh nzunc lorqc. Oh, njaaux lorqc naaiv, mbuo mienh naaiv maaih dorngx, yie naaiv zoux, naaiv ndau wuov mbuo maaih dorngx daaih naaiv ndau wuov gapv doic jiex naaiv oc, naaiv njaaux nyei. Oh, naaiv fitv lorqc naaiv, naaiv wuov zanc wuov, lauh haic wuov zanc lunx nyei ziangh hoc, ih zanc naaiv nangv deix dien mingh buatc ok lorqc. Yie dorh jienv nyei sieqv dorn caux nyei sieqv daaih naaiv aqv. Aeqv, i dauh sieqv. Naaiv yie i dauh sieqv. Dauh Michelle, dauh Vanessa. No, I understand. I understand a little bit. Haih gorngv 90%. Mv deix yietc zungv m'jangc dorn naaiv se ninh mbuo dongh wuov dingv bieiv mienh, m'jangc dorn mv bung. Recording now. Naaiv jiex daaih mv deix naaiv yietc zungv Dingh biei mienh duqv m'sieqv dorn wuov bung oc. Laengz zingh ninh mbuo m'jangc m'sieqv zoux gong kouv gau. A'hnangv yaac zuqc zoux, haaix nyungc zuqc zoux, mbenc dieh mbenc dangx lo haaix. Laengz zingh camv oc, mienh muoz yietc zungv aac. Hello. Hi. Yes. No, no, yiem naaiv oc. Yiem Southside Green Haven area. Yeah. Yietc i buo baaix, baaix jiem baaix nyaanh baaix fuqv baaix loqc. Tin-Hungh oc, cui jienv bun mbuo maaih fuqv maaih loqc. Mv maaih zeqc benx naanc zeqc bun naamh nyouz dauh dauh bun yiem bun nyanc. Mbuo zuqc mbuo mbu'ndongx. Hnangv liuz nor ga'yaauc aqv. Yietc bung hietv buo diuh oc. Yietc bung hietv buo diuh. Next. Meih naaiv meih sieqv? Yeah. Gorngv mienh waac nyei. Longx haic, maa njaaux longx haic. Meih gorngv fai mv nzengc lorqc. Naaiv ninh hmaaix hmaaix jieqv wuov, zoux ndie. Aluminum. Aluminum. Taux naaiv mbuo nyei ziangh hoc naaiv taux naaiv, ceng mengh zipv naaiv. Haih gorngv hnyouv niaa. Nduov, laengz zingh yietc zungv mbuo mienh muoz domh nzoih daaih naaiv buangh doic ih hnoi. Nduov Tin-Hungh mbuo dorh mbuo daaih naaiv buangh doic longc hnyouv haic oc, longc hnyouv camv haic oc. Yie nyei mbuox heuc Naaic Nyuonh nor oc. Yie la'dangc mienh oc. Oix gorngv nyei mv baac lorz mv buatc waac gorngv aqv. Yie heuc Ceng Ziou, Ceng Ziou. Yiem Merced daaih. O, ninh daaih ih hnoi. Ih hnoi ninh duqv daaih, yie ganh daaih. A'hneiv gorngv duqv daaih naaiv, wuov nyei caux ninh mbuo yietc zungv daaih naaiv. Nduov buov zeiv bun mbuo nyei ong-gux, domh mienh lo haaix, bun nduov ninh mbuo zoux zouv orqc. Ih hnoi daaih naaiv caux ninh mbuo buov zeiv bun mbuo nyei ong-gux ceix fuqv ceix loqc bun mbuo. Liuz se duqv buangh mbuo yietc zungv longx hnyouv duqv buatc. Hungh mbuo njiec daaih, loz-hnoi mbuo mienh muoz doic mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dongh haaix. Mbuo Tin-Hungh meih mbuo mienh muoz, mbuo jangx longx oc. Naaiv Bienh Hungh, ih zanc naaiv cuotv daaih ninh heuc Tin-Hungh. Naaiv weic zuqc haaix nyungc, zuqc nyungc ga'naaiv ninh hnangv nor heuc. Hnangv nor heuc naaic benx zuqc ninh deic-bung naaiv lungh ndiev ninh mv maaih ninh deic-bung. Ninh wuov zanc ninh maaih deic-bung mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv njien-youh kuh yiem kuh nyanc, mv zuqc nzauh camv. Maaih ninh goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov zanc ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo zorqv ninh nyei zuiz mingh, liuz wuov zanc ninh daaih mv haih duqv cuotv naaiv yaangh gen daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov zanc ninh gorngv, wuov nzunc hnoi Janx zorqv ninh mbuo ninh nyei zuiz nimc mingh, ninh nyei fu'jueiv yaac ninh mbuo zorqv nzengc, auv-jueiv zorqv nzengc. Aeqv, taux ninh sutv taaih. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo ninh daaih mv baac heuc norm mbuox, ninh mv heuc, ninh haaix nyungc yaac bienh nzengc bun mienh mi'aqv. Mv maaih aqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh daaih cuotv mv baan, ninh tiuv daaih heuc Tin-Hungh mingh. Aeqv, mienh muoz doic, aeqv, tiuv daaih heuc Tin-Hungh. Mv nzunc hnoi, aeqv, ninh daaih, aeqv, yie se daaih duqv caux jienv ninh. Aeqv, mv deix jauv, aeqv, se daaih gorngv taux loz-hnoi nyei jauv. Aeqv, mv baac yie gorngv mbuo ninh oc cuotv mienh muoz doic yaac se corc hiuv nyei, aeqv, mv zuqc gorngv mv deix jauv aqv. Aeqv, yie se gorngv taux naaiv deix dongh ninh mbuo gorngv mbuo orn zouv nyei jauv. Aeqv, ninh buatc cuotv daaih naaiv buatc mbuo mienh maanh baeqc fingx, ninh mienh maanh mv gorngv yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh. Liuz se daaih yie mbuo mingh cekv mangc, buatc mbuo mienh maanh naaiv buatc maaih deix gengh mv maaih zouv mv maaih dinc. Liuz weic zuqc mv maaih dorngx, mv maaih zouv mv maaih dinc naaic, zuqc nyungc mv maaih zouv mv maaih dinc naaic, ninh daaih mv haih ceix mbuo bun-faqv naamh nyouz. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz mbuo dorn-jueiv yaac mv hiaaux suonc domh mienh, dorn-jueiv yaac hnyouv ngaengc. Ih zanc ninh gorngv hnangv nor. Ih zanc hnoi, ninh gorngv ih zanc mbuo nyei jaa-fin daaih maiv orn, mv maaih dinc, naaic mbuo jaa-fin daaih maiv kuh yiem, daaih maiv ceix mbuo fun-faqv naamh nyouz, mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih zoux hnyouv mv ziouc. Liuz mv nzunc hnoi ninh daaih heuc dimv daaih. Dimv daaih naaiv mbuo se ceng mingh naaiv ninh se ninh gorngv mbuo nyei, mbuo jaa-fin nyei domh hnyangx domh zipv. Ninh mbuo se daaih da'yietv dongh hnangv nor nyeic daaih ninh gorngv oix zuqc tengx ninh mbuo ceix mouh, ninh mbuo dimv daaih mv maaih mouh mv maaih dinc naaiv. Ih zanc hnoi mbuo zanc meih mbuo buatc yie mbuo zoux ninh ei ninh, ninh gorngv heuc mbenc zanc mv deix geh. Mbenc naaiv geh, ih zanc yie mbuo maaih siec dauh mienh oc, tengx mbuo jaa-fin, tengx mbuo 12 fingx mienh orn mouh naaiv, orn zouv naaiv. Yie mbuo maaih naaiv siec dauh hungh, tengx mbuo dimv mv deix zouv mouh naaiv. Dimv buatc mbuo maaih deix gengh maiv dinc maiv zouv mv deix naaiv, yie mbuo buatc maaih deix maiv lui zuqv yaac mv maaih pongx ndongc kuaaiv พะเยา hnangv, kaav maengx daaih camv gauh mangc qiex maengx wuonc naaiv daaih nqitv nqitv nyei naaic daaih dih danv naaic baeqc nzengc, sic sienv ndiev baeqc nzengc daaih qiex maengx wuonc, mv maaih lui-houx, mv maaih haaix nyungc, m'deix naaic mv maaih dinc oc. Ninh gorngv hnangv nor yaac mv maaih haaix nyungc. Liuz Tin-Hungh dimv cuotv daaih ninh heuc mbuo oix zuqc tengx ninh mbuo pai lingh maaiz deic, bun deix caux jienv, caux mbuo jaa-fin mbuo orn mouh wuov maiv haaix dauh dapc deic bun. Ih hnoi norm hnoi naaiv Tin-Hungh ninh dapc deic bun mbuo jaa-fin, liuz bun mbuo jaa-fin dauh dauh dapc nzoih deic, maaiz nzoih lingh, pai lingh maaiz deic bun nzoih mbuo jaa-fin. Liuz mbuo jaa-fin naaiv duqv daaih njien-youh, kuh yiem kuh nyanc, cui mbuo fun-faqv naamh nyouz, cui mbuo gorngv wuov ziouc nyuonh japc zaangv, siepv gorngv wuov bun mbuo liuz cong-mengh, guaan nzoih bun mbuo, bun fuqv bun lomc mbuo fun-faqv naamh nyouz, mbuo duqv ninh fun-faqv. Yietv daaih liuz zuqc naaiv ninh mbuo, mbuo jaa-fin, bun fing bun sokv mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz ninh gorngv hnangv nor bun mbuo duqv fing duqv sokv, duqv fuqv duqv loqc, mangc jienv nzuic fuqv nzuic loqc bun mbuo. Aeqv, meih mbuo zaeng nzoih mbuo nyei jaa-fin, mbuo ong-taaix jaa-fin nyunc horngc fuqv loqc. Ih hnoi mbuo duqv zipv nzoih ninh mbuo nyei, ninh mbuo yaac longx hnyouv camv. Ninh mbuo yaac longx hnyouv camv, ninh mbuo duqv buatc mbuo fun-faqv naamh nyouz daaih yaac bun zinh zeiv ninh mbuo maaiz lingh maaiz deic, cingv bun ninh mbuo dauh dauh ninh mbuo yaac kuh yiem nyei naaiv mingh. Yie mbuo buatc, a'zanc mbuo buatc yie mbuo mbenc mv deix jauv, ninh mbuo Tin-Hungh mbuo dorh mingh daaih nyei jauv. Yie mbuo mingh dimv mangc mbuo mienh, mbuo mienh naaiv, mbuo buatc yie mbuo mbenc mv ndau naaiv, ninh mbuo nyei zouv naaiv mbuo maaih 12 fingx mienh nyei zouv, yie mbuo an yietc norm zouv, an yietc norm da'ndorm beu naaic benx mbuo mba'nziu oc. Maaih deix naaic wuov ninh mbuo Tin-Hungh gorngv, maaih deix buatc yie mbuo dimv mangc buatc mv maaih mba'nziu aqv. Mbuo bun mbuo nyei jaa-fin naaiv maaih deix mv maaih mba'nziu oc. Yie mbuo zorqv naaiv domh ndorm beu, Tin-Hungh gorngv zorqv domh ndorm beu daaih tengx daen ninh mbuo mba'nziu, zorqv mbuo benx mba'nziu. Liuz nzunc hnoi yie mbuo aengx an zanc mv deix geh, gorngv taux geh nyei jauv bun taux meih mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Yie mbuo mbenc naaiv daauh diuh siqv naaic wuov koiv-hungh nyei oc. Mbuo diuh koiv fingx, wuov ndau wuov kuv fingx nyei, yangh luangh hungh nyei. Liuz jiex daaih wuov ndau diuh wuov, mbuo naaic ndau wuov, tien wuov ndau wuov mba'ong hungh nyei. Ndau jieqv wuov diuh naaic mbuo nyei wuov tov-fouv hungh nyei oc. Liuz ndau maeng wuov diuh naaic wuov nyutc daaix lingh hungh. Se gorngv deix bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz yie mbuo naaiv eiv ziouc daaih dongh naaic oc, maaih siec norm eiv. Gorngv hnangv yie loc gorngv mbuo mienh muoz-doic, gorngv meih mbuo mbenc mbuo nyei yiem mbuo nyei biauv, mbenc mv baac nyauv mbuo nyei, mbuo zuqc mbenc naaiv siec norm eiv. Gorngv mbuo mv mbenc duqv siec norm eiv naaic, yie mbuo mv haih mingh. Zanc naaiv se ih hnoi, mv baac yie mbuo yiem naaiv gorngv waac ih hnoi orn naaiv mbuo naaiv nyiec guoqv, orn nzoih mbuo liuz daaih dangh njang hnoi naaiv yie mbuo aengx zuqc aengx nzuonx huaav mbuo nyei fiuv ziuh deic-bung, aengx tengx ninh mbuo mienh muoz-doic huaav fiuv ziuh deic-bung nyei naaiv saeng-hmz wuov norm hnoi, yie mbuo aengx mingh bung tengx ninh mbuo orn mouh ceix zouv, tengx ninh mbuo jaa-fin yietc zungv 12 fingx. Orn liuz mouh ceix liuz dinc nyei naaiv mingh mbuo 12 fingx mienh, dauh dauh njien-youh, dauh dauh njien-heiv, ninh gorngv hnangv nor dauh dauh domh hnyouv. Deic-bung faanh lunc mv baac yiem naaiv mingh ninh mbuo haih Tin-Hungh mbuo haih gapv zunv. Liuz se gorngv deix deix jauv daaih liuz bun taux mbuo 12 fingx ih hnoi mbuo nyei orn mouh ceix zouv nyei jauv. Naaiv se yie mbuo duqv buatc daaih nyei jauv, heuc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv orn nzoih mouh ceix nzoih dinc nyei jauv bun ninh mbuo jaa-fin. Ninh mbuo jaa-fin yaac duqv njien-youh yaac kuh yiem aqv yiem naaiv mingh. Meih mbuo yaac mv zuqc gorngv benx nzauh nyei zingh nyei jauv yiem naaiv mingh. Gorngv wuov mbuo guaax fun guaax faqv yaac hiaangx yaac guai yiem naaiv mingh aac. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh mbuo yiem gin ninh mbuo duqv njien-youh aqv, mbuo zeiv-fun mbuo yangh mienh duqv baengh orn aqv. Ninh gorngv hnangv nor daaih ei ninh, ei ninh mbuo gorngv deix waac naaiv se daaih ninh zunh daaih, yie se daaih tengx ninh douc waac nyei mienh, tengx ninh zipv waac nyei mienh, tengx daaih bungx cuotv mbuo naaiv yangh mienh daaih bun mbuo. Aengx gorngv taux yiem norm miuc, yie se aengx gorngv taux Tin-Hungh naaiv miuc oc. Aengx gorngv bieqc taux miuc nyei jauv bun taux mbuo 12 fingx. Mbuo buatc yie mbuo naaiv biauv faix nyei, mv norm naaiv yie maiv gaengh an ninh nyei gorngv wuov Tin-Hungh nyei. Ninh gorngv wuov Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc. Yie mbuo maiv gaengh an mv norm naaiv faix haic, yie zoux daaih maiv gaengh an. Mv baac nyei hnoi, a'hnoi ndorm, nyei hnoi ndorm mbuo duqv wuov ninh gorngv daaih, mv zuqc hnoi ninh naaiv mv norm faix naaiv se heuc an jienv ninh nyei mbuox mv baac an heuc Tin-Hungh, nzuonx yaangh, yaangh doz juov ndongh nor. Miuc se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv mv norm miuc naaiv. Maaih hlo nor maiv gaengh cuotv oc. Ninh mbuox mbuo oix mangc naetv gu'nyuoz maengx, yie mv gaengh bun cuotv gu'nyuoz maengx naaiv faix haic. Liuz zuov deix zaux hlo teix hlo nor maaih daaih cuotv ninh nyei Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc. Buv mbuo 12 fingx naaiv, mv baac daaih buv mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Se mbuo gorngv oix mangc ninh, oix mangc ninh nyei fangx, yaac daaih yiem naaiv gu'nyuoz nyei. Ceix daaih ih hnoi mangc gaax ninh hnangv nor gorngv, yiem daaih gorngv deix ninh nyei jauv, gorngv deix ninh nyei wuov, ninh nyei wuonh lingc bun mbuo mangc. Yaac za'gengh oix mangc mbuo yaac za'gengh duqv mangc, yaac oix buatc yaac za'gengh duqv buatc. Naaiv yie maiv gaengh gorngv taux bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Zanc ninh nyei wuov lingh wuonh wuov ndau ninh nyei orm-fangx mbuo duqv buatc nyei. Zanc mbuo oix buatc naaiv yiem naaiv gu'nyuoz, se daaih an jienv naaiv gu'nyuoz nyei ninh lingh wuov ninh lingh fangx, se daaih gorngv jienv naaiv. Gorngv mbuo oix nqaapv ninh nyei mbuox yaac daaih yiem gu'nyuoz maengx oc. Ninh mbuox yie mv gaengh bun cuotv gu'nyuoz wuov domh miuc wuov norm, yie mv gaengh bun cuotv naaiv norm naaiv faix. Yie se daaih an jienv gu'nyuoz maengx. Se gorngv deix norm miuc-dorn nyei jauv naaiv bun mbuo 12 fingx mienh dauh dauh duqv hiuv. Ih hnoi se daaih yietc zungv buang gitv mbuo 12 fingx Iu-Mienh dauh dauh daaih naaiv, yaac zipv mbuo baaix fuqv yietv yaac mbuo baaix naaiv, baaix taux ninh Tin-Hungh, a'jang mbuo baaix ninh. Baaix ninh se daaih yietv hoc yietv baaix njiec daaih dorh ninh daaih gorngv tengx mbuo orn mouh ceix zouv baaix ninh, baaix ninh tin-fingx deic soqv tengx mbuo jaa-fin orn mouh ceix dinc. Nyei yiem baaix ninh fuqv-loqc, baaix ninh cong-mengh lienh liz bun mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Yiem naaiv mingh liuz mbuo zeiv-fun daaih hiaangx, zeiv-faqv m'daaih guai, haih zaengx duqv ndaatv. Mbuo gorngv mbuo 12 fingx mienh, mbuo ganh mv dungx mangc mbuo gorngv wuov, mangc faix mbuo ganh 12 fingx, mbuo gorngv liemh norm ding maiv haih zoux. Yiem naaiv mingh mbuo daaih yietv mbuo yiem mbuo deic-bung, yiem gemh hlang Tin-Hungh gorngv, loz-hnoi mbuo naaic maaih ninh mv baac guai, maaih mbuo zeiv-fun naaic mv baac guai haic nyei. Mbuo zungv maiv horqc dorngh haih ndongc naaiv. Aav zanc liuz gorngv mbuo maaih horqc dorngh liuz naaic gauh guai jiex naaiv. Aav janx naaic zungv ndongc mbuo mienh, mbuo mienh naaiv zungv yiem mbong hnangv, mv baac zungv haih maaih guai ndongc naaiv. Liuz jiex mingh liuz naaic, yiem naaiv mingh maaih jienv Tin-Hungh, liuz nzunc hnoi maaih jienv ninh, maaih jienv goux jienv mbuo fun-faqv. Yiem naaiv mingh mbuo fun-faqv naaiv gauh guai jiex janx. Yiem naaiv mingh naaiv ninh gorngv hnangv nor oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh muoz doic. Aav jiex nor mangc gaax ninh gorngv hnangv nor ninh haih haiz yie betc peix naaiv, yie betc peix bun mbuo mienh camv buatc naaiv, mbuo mienh camv duqv buatc aqv lorqc, duqv haiz duqv hiuv, yaac buatc jing, mv zeiz guaih gorngv nduov mbuo mienh muoz doic oc. Yiem naaiv daaih yie se aengx bun deix waac dauh yie maiv duqv gorngv camv naaiv, ninh mbuo nyei waac naaiv ninh mbuo nziang fih hnangv. Ninh mbuo nyei waac ninh mbuo maiv haih gorngv aqv, yie tengx gorngv hnangv. Yie se gorngv daaih bun mbuo naaiv zien waac, yie gorngv duqv cuotv mbuox mbuo daaih mbuo naaiv. Buang gitv mbuo yietc zungv 12 fingx aqv, yie zorqv jienv mienh nyei bun yie mienh tengx gorngv douc waac cuotv bun mbuo 12 fingx nyei waac dauh naaiv, yie gorngv, gorngv deix hnangv, maiv gorngv camv, bun ninh mbuo yie zorqv jienv naaiv heuc wuov, luangh wuonc daaih tengx gorngv deix bun ninh mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv oc. Luangh wuonc yie haaix ndau. Liuz yie se mv zeiz dongh hiuv duqv wuov dauh, mv baac se wuov wuonh nyaanh ninh gorngv, heuc zuqc gorngv deix nyei wuov ih zanc norm cing-mengh zipv nyei jauv bun mienh muoz doic mbuo muangx. Noic nyei, ih zanc ndau gu'nyuoz naaiv yie mbuo zoux ziangx wuov norm geh naaic, se ih zanc mbuo buatc dien huaav gu'nguaaic naaic, ndiux jiex daaih naaic, yie mbuo nongc wuov ndie-jieqv, jieqv naaic se zeiz wuov yietc norm wuov deic-jei. Liuz aeqv, maaih dungh zaaix bung, zaaix bung naaic wuov cing-luangh, maeng nyei wuov bung wuov baeqc houv se baeqc nyei deix buo diuh, buo norm sic maaih norm, biei norm lorqc maaih norm wuov mbu'ndongx siqv wuov naaic se zeiz jiem-jai deic. Weic zuqc gorngv yie mbuo zoux naaic se weic gorngv Tin-Hungh mbuo gorngv taux mbuo nyei ong-taaix nyei yietc zungv gorngv wuov 12 fingx mienh nyei ong-taaix naaic maaih deix loz-hnoi wuov mbuo zangx yaac mv zuqc deic, mv zuqc zouv, mv zuqc deic. Liuz lorz ih zanc naaiv ninh mbuo maaih biaa weic, maaih Tin-Hungh, maaih nyutc daaix hungh, maaih ndau wuov Tin-Hungh kuv fing taux jienv wuonh nyaanh yietc daaih yietc dauh wuov fin-mienh oc mbuox mbuo. Liuz aengx jiex daaih aengx maaih wuov lueic zouv hungh, aengx jiex daaih aengx maaih wuov m'hnoi luangh hungh, jiex daaih aengx maaih wuov touh fouv jouv lueiv nyei wuov deic hungh naaic ninh mbuo yietc zungv maaih siec dauh nyei wuov fin-mienh ninh mbuo daaih tengx mbuo huaax. Ih zanc yie mbuo mbenc jienv ndau mbu'ndongx ndau hlo ndaauv norm naaic wuov domh zouv norm naaic heuc nyei wuov ninh mbuo siec weic nyei wuov fin-mienh njiec daaih huaax norm, benx yietc norm wuov jiem-jai deic oc. Ih zanc mbuo mangc aqv, ga'ndiev naaiv maaih jienv jiem-jai naaic huaax benx jiem-jai deic bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei wuov. Liuz aengx yiem naaic norm domh zouv naaic aengx cuotv daaih wuov bun mbuo yietc fingx yietc fingx mienh maaih 12 fingx yie mbuo. Ih zanc naaiv gorngv daaih nor maaih jiex ndaangc naaic 12 fingx lorqc, mv baac yie mv buatc jiex wuov mbuo mienh maaih 12 fingx zuqc yie mv gaengh buatc nzoih. Maaih Tin-Hungh, maaih nyutc daaix hungh, maaih ndau wuov Tin-Hungh kuv fing huaax benx jiem-jai deic bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh nyei wuov. Liuz aengx yiem naaic norm domh zouv naaic aengx cuotv daaih wuov bun mbuo yietc fingx yietc fingx mienh maaih 12 fingx yie mbuo. Ih zanc naaiv gorngv daaih nor maaih jiex ndaangc naaic 12 fingx lorqc, mv baac yie mv buatc jiex wuov mbuo mienh maaih 12 fingx zuqc yie mv gaengh buatc nzoih. Liuz ninh mbuo huaax benx jiem-jai deic. Ih hnoi mbuo daaih naaiv gorngv wuov fongc zinh fongc zeiv bun mbuo nyei ong-taaix jiex liuz mingh wuov douc ninh mbuo fongc fuqv fongc loqc bun jienv mbuo, mbuo taux ndau mbuo lamh gorngv wuov deix zouv bun mbuo nyei ong-taaix mingh wuov douc hnamv daaih mbuo fiou-fim mienh dingc deic nyei wuov fingx, mbuo mv haih guangc mbuo mienh fingx mbuo lomh nzoih gorngv mv daaih mv baac tov guangc nqoi oc mv lorqc. Longc hnyouv oc, mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv, aengx longc hnyouv taux laengz zingh taux mbuo, mbuo hmuangv doic, yietc zungv mbuo hmuangv doic saah, ninh mbuo hmuangx, ninh mbuo mbenc ding nyanc hopv jauv naaiv, ninh mbuo gengh longc hnyouv haic mbenc zipv mbuo norm wuic norm zipv naaiv, mbuo hmuangv doic. Da'faanh mbuo yietc zungv daaih gapv jienv naaiv, mv baac daaih mbuo nzuonx hmuangv doic dingc aqv. Aengx gorngv deix jiex daaih nyei jauv, naaiv yie se mbenc deix dien zoux deix dien gorngv, mbuo nyei gorngv lungh zaangc, ninh mbuo haiz gorngv oix zuqc mbuo oix zuqc gapv hnyouv, hnyouv tengx hnyouv gapv. Naaiv ninh mbuo yaac gorngv duqv ziangh hoc nangv daaih, mbuox mbuo beqv daaih mbuo daaih gengh zoux beqv nyei, daaih gengh gan jienv zoux, zoux norm, weic gorngv hitv kuonx dorngx yaac zeiz. Yie mbuo yaac mv gaengh maaih ndau, mv gaengh maaih dorngx jangv. Liuz yie mbuo se daaih mbenc deix dien zoux deix dien dorngx tengx jienv naaiv. Meih mbuo yietc zungv mienh muoz doic haih eix duqv zuqc lomh nzoih gapv hnyouv. Naaiv ninh mbuo yaac se daaih mbuo gorngv gapv hnyouv nyei ziangh hoc mbuo zanc mbuo lorz daaih zanc mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv weic gapv jienv hnyouv daaih ndongc naaiv mv baac daaih longc hnyouv haic lorqc. Mv baac mbuo ih zanc naaiv mbuo zoux deix hitv kuonx dorngx hnangv. Mbuo nyei m'ziem mbuo lorz dorngx jangv lorz dorngx hlo, mv baac yie mbuo daaih mbenc jienv mingh. Mv hnangv mbuo loz-hnoi deic-bung, mv hnangv mbuo huaav Esie deic-bung, mv hnangv mbuo Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Norm deic-bung nyei leiz. Mbuo hnamv gorngv norm ding guaih mbong ndau duqv naaiv deic-bung nyei leiz naaiv, mbuo zuangx norm caa yaac mv duqv. Liuz zuqc ei douc leiz, oix zuqc zorqv daaih sou nzengc. Lomh nzoih nyei hnyouv, lomh nzoih gapv. Mv zeiz bun yie mbuo ganh gapv naaic, mbuo yie mbuo ganh yaac daaih bouh mv dongz, yaac caengx mv dongz. Liuz lomh nzoih nyei zuangx mienh zuangx muoz lomh nzoih. Mbuo se daaih maaih norm dorngx zepv jienv, dongh haaix jangx gorngv jiex daaih wuov, ninh mbuo gorngv jiex daaih nyei jauv, mbuo zuqc lorz dorngx daaih zepv jienv, lorz dorngx dingh jienv. Ninh mbuo se daaih maaih dorngx gorngv mbuo maaih zoux duqv sou nzaangc, zoux duqv haaix nyungc, daaih mbuo yaac maaih dorngx maaih mienh zueiz jienv, maaih dorngx gorngv mangc, mbuo zuqc njaaux fu'jueiv. Tov mbuo mienh doic, mienh muoz doic longc deix gorngv hnyouv tengx bun deix yie mbuo. Yie mbuo ganh yaac daaih yiem naaiv deic-bung daaih, mbuo gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv domh deic-bung mv baac mbuo daaih lomh nzoih taux naaiv deic-bung daaih mv baac gengh mv gaengh maaih nyungc lomh nzoih zuqc tov tengx mienh muoz yiem go yiem fatv lomh nzoih bun deix hnyouv tengx, tengx jienv mingh. Yie se gorngv deix faam dauh gorngv i joux gorngv mbuox naaiv liuz aeqv, bun mbuo diqc dauh aengx gorngv deix mingh orqc. Ov, a'hneiv ih hnoi duqv buatc mbuo camv dauh nyei daaih, yiem go yaac maaih, yiem fatv yaac maaih naaiv, daaih go yaac a'hneiv haic mbuo yietc zungv daaih houc ih norm hnoi mbuo cing-mengh nyei hnoi. Dangx zinh hnoi nor mbuo cing-mengh hnoi mbuo gorqv mv zoux haaix nyungc. Mv baac daaih gau nor ih zanc naaiv cing-mengh norm hnoi naaiv Janx-Kaeqv deic-bung naaic, Janx-Kaeqv weic gorngv yietc norm hnoi jienv haic bun ninh mbuo ong-taaix nyei zouv orqc. Dauh dauh mingh fioux ninh mbuo ong-taaix nyei zouv lo haaix, ninh mbuo jaa-fin nyei zouv lo haaix. Nor mbuo daaih gau nor mbuo biaux go daaih nor mbuo zoux daaih hnangv nor, hnangv jangx ninh mbuo gorngv nor, mbuo daaih gapv zunv daaih naaiv zoux. Liuz nor mv deix nor mbuo se gorngv deix hnangv nor lorqc orqc. Liuz a'jang ninh mbuo camv dauh nyei gorngv maaih camv nyungc nyei, mv baac nor yie mbuo hnamv ziangx gorngv dieh hnoi mbuo mbenc duqv maaih gorn daaih liuz nor, mbuo oix njaaux bun mbuo yietc zungv, mbuo mv haih, mv lengc jeiv gorngv dauh dauh oix zuqc haih sipv mienv. Mbuo njaaux daaih mienh sieqv dorn heuc deix dangh yietc duqv aqv. Mbuo taux ziangh hoc jiex zipv nyei ziangh hoc mbuo mbenc daaih zuov heuc dangh yaac benx mi'aqv. Hnangv nor yaac benx aqv. Mbuo da'faanh heuc liuz mbuo haih buov zeiv huaax zinh bun ninh mbuo liuz duqv, mbuo mv zuqc sipv mienv lorqc. Mienv naaic mbuo sipv naaic dongh wuov jienv nyei dorngx nor mbuo zuqc sipv. Liuz jiex mingh wuov deix nor mbuo daaih zuov heuc deix dangh liuz hnamv daaih ninh daaih benx mi'aqv. Mbuo hnamv jienv hnangv nor mingh wuov hingv, bun hoz doic wuov lunx wuov deix, bun mbuo gorngv haih nzipc duqv daaih mingh wuov douc orqc. Nor mbuo yietc zungv aeqv, se daaih zuqc domh nzoih dongh hnyouv daaih caux jienv jiez gorn liuz mbuo maaih gorn daaih liuz nor mbuo se daaih aengx haih hiaangx jienv mingh orqc. Naaiv se daaih gorngv nzengc mbuo naaiv nor jiex liuz mingh hingv mbuo daaih camv mbuo daaih maaih aengx hoqc camv gorngv jienv mingh, maaih camv diuc gorngv jienv mingh bun mbuo yietc dauh hiuv deix camv diuc. Yietc zungv naaiv mbuo daaih naaiv, haaix dauh yietc longx maaih za'eix hnangv nor mbuo daaih caux jienv cuotv za'eix oc. Mienh muoz se daaih gorngv nzengc hnangv nor oc. Laengz zingh oc. Laengz zingh oc. Naaiv jiex mingh liuz tov wuov Gauv Hinv oc, Gauv Hinv meih faaux daaih gorngv deix waac oc. Laengz zingh oc. Yie heuc Gauv Hinv, yie mv haih gorngv hnyouv waac mv baac faaux daaih, nduov yie faaux daaih yie daaih zuqc gorngv deix dien bun mbuo. Laengz zingh mbuo yietc zungv muoz-doic mienh muoz dauh dauh daaih support yie mbuo oc. Liuz wuov gorngv sipv mienv jauv deix nor, ninh mbuo yaac gorngv jiex nyei aqv. Mv baac haiz maaih deix mienh nor, ninh mbuo gorngv naaic gaax nduov wuov ceng-mengh zipv naaic aqv, zoux yietc nzunc hnangv fai i nzunc nor, yie yaac mv haih sipv mienv, mv baac yie daaih, yie hnamv daaih nyei hnyouv nor, beiv yiem caux beiv yaangh caux jienv. Liuz yaangh mienh haaix dauh yaac dauh oix longc camv nyei orqc. Maaih ndau, maaih deix ndau yaac zuqc longc deix jaa jienv. Maaih norm biauv yaac zuqc longc norm biauv jaa jienv. Yiem yaac fih hnangv nyei, yie hnamv daaih hnangv naaic. Liuz nor, zuqc hnyangx-hnyangx zoux. Laengz zingh meih mbuo haaix dauh yietc zungv muoz-doic daaih, lomh nzoih maaih fing maaih sokv, daaih se duqv fuqv, nzuonx se duqv loqc. Gorngv nzengc mbuo naaiv, laengz zingh oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz yietc zungv wuov mbuo Bienh Hungh dorn, wuov Bienh Hungh sieqv yietc zungv daaih naaiv ih hnoi, wuov daaih mbuo gapv zunv hnyouv, gapv qaqv, gapv za'eix, gapv cong-mengh daaih tengx mbuo nyei jaa-fin nyei wuov ndaangc orn mouh ceix zouv, maaiz lingh maaiz deic, gaax hingv mbuo zeiv-fun dauh dauh cuotv jien cuotv zeqv cuotv cong-mengh cuotv lienh liz oc. Laengz zingh wuov ih hnoi naaiv maaih mbuo nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh mbuo, maaih wuov nyutc daaix hungh, maaih nyei kuv fing mbuo caux jienv wuov nyei feix fin hnoi luangh hungh caux jienv touh fouv daic hungh, ninh mbuo ziex dauh wuov singx mienh, lingh sienh lingh singx tengx mbuo jaa-fin orn mouh ceix zouv. Wuov ndaangc ninh mbuo jaa-fin duqv njien-youh baengh orn, cui mbuo mienh ding dauh dauh maaih cong-mengh maaih lienh liz, wuov mienh ding buangv dorngh mienh kuv buangv houx oc. Yietc zungv daaih guangc jienv ziangh hoc daaih mangc mbuo ziex dauh mienh muoz nduov gapv qaqv gapv za'eix, gapv fingx gapv sokv daaih nduov mbuo nyei zoux taux mbuo nyei nduov nyei mbuo nqa'haav hingv bun ninh oix zuqc maaih mbuo nyei Bienh Hungh lingh liuc nduov yiem naaiv deic-bung. Laengz zingh camv-camv oc. Jiex daaih yie tov gorngv deix nduov, yie zoux jienv zinh zeiv daaih, nduov mbuo ganh zoux deix yaac se daaih, daaih buov bun mbuo nyei ong-taaix tengx ninh mbuo orn mouh ceix zouv yaac longx. Yie zoux daaih, daaih taux naaiv daaih yaac mv kungx zoux zuqc maaiz, maaic nyei, maaic bun mbuo mv baac mbuo daaih duqv buov bun mbuo nyei ong-taaix mbuo nduov wuov ndaangc njien-youh, wuov cui mbuo mienh ding buangv dorngh mienh kuv buangv houx oc. Wuov laengz zingh camv-camv nyei. Wuov maaic daaih yie mv zeiz gorngv yie ganh dapv nyei la'buoqc oc. Wuov zuqc aengx nyei njiec naaiv nduov bun naaiv nyei ceix dinc oc. Laengz zingh camv-camv oc yietc zungv mienh muoz. Lomh nzoih, lomh nzoih bingx lomh nzoih. Meih bingx yie bingx meih. Yie heuc Lorh Zoih Fin. Yie maaih Fairfield. Laengz zingh lorz yie, mbuo ndorm-ndorm muonz se daaih haaix zanc bungx mbuo YouTube muangx nyei, haiz mbuo gorngv duqv waac yaac maaih mienh bieqc naaic mbuo, mbuo ndongc wuov YouTube camv jiex ndongc laengz zingh a'hneiv jiex ndongc wuov tengx mbuo wuov yaac a'hneiv mbuo yaac duqv muangx. Haaix nyungc haiz duqv muangx daaih maaih mbuo, mbuo mienh maaih mbuo i hmuangv naaic mbuo gengh dengv biv zoux deix jauv gengh yaauc haic. Dauh muoc yaac mv hiuv, nyangv yaac mv hiuv, se ndongc wuov ninh yaac gengh haiz haih gorngv duqv waac zungv mingh baac, ndongc wuov gengh haiz gorngv duqv waac haiz yaauc haic naaic, mienh camv yaac dauh dauh ndongc wuov yaac longx hnyouv haic nyei. Ok, laengz zingh. Laengz zingh maah mbuo muoz-doic lorqc zaih aqv. Mbuo yietc zungv la'bienh mienh aqv. Mbuo bienh faix bienh njiec. Mbuo Tin-Hungh nor maah, mbuo daaih douz deix Tin-Hungh mienh, duqv fingx nyei fun-faqv. Yie mbuo daaih zanc buatc lorqc, waac yie longc gorngv ih zanc yie gorngv deix dien deix nor meih bun saeng-mingx youz, meih heuc youz naaic nor saeng-mingx naaic meih zoux zuqc meih youh diex nyei, meih mv heuc gorx. Ih zanc yie gorngv nor. Naaic dongh meih ong mbuo buic mienh naaiv saeng-mingx naaic. Ih zanc naaiv nduov, ih zanc naaic saeng-mingx naaic yie mbuo heuc, yie mbuo buatc mbuo, yie mbuo heuc zuqc heuc youh diex mienh naaic dongh nyei die mbuo buic mienh. Nyungc buoc die mbuo buic mienh. Mv baac mv duqv. Nduov yie gorngv a'loc buangh mbuo nyei, yie gorngv a'lorz jienv meih phone. Ih hnoi taux naaiv yie zuqc lorz jienv meih phone nzengc mingh gorngv waac taux ninh diqv dorngx naaic, ninh dauh ong daaih oix gau mv baac lorz mv buatc. Se gaax ninh naaic cuotv ninh qorng naaic, yie yietv saeqv daaih nor ninh daaih mangc ziangh hnoi ziangh hnoi. Yie dauh ong daaih mangc se mingh youz ziangh hnoi ziangh hnoi. Laengz zingh lorqc duqv jiu go deix. Saeng-mingx youz ong naaic, naaic dongh ong buic mienh. Ninh zoux youz mi'aqv, naaic mbuo gauh mbuo zoux fun mi'aqv. Saeng-mingx youz, saeng-mingx youz ong. Tin-Hungh. Baengh orn, mv maaih zei benx naanc, mv wuonx benx baengc, zornc nyaanh duqv zornc jiem ziouc orn ziangx. Mv kouv aqv. Zuqc zuov ninh mbuo caux jienv, zuov ninh mbuo deix mienh muoz doic orn dangh ninh mbuo nyei jauv. Haaix, daaih nduov go deix nyei yiem Redding deic-bung daaih oc. Redding mungv daaih. Baeng ga'ndiev, horpc nyei. Yie ganh beu faix deix nyei, beu daaih nangh nzueic. Nyei yaac gaengh nzaatv oc. Yie nyei mbuox, gorngv jienv siec mbuox, ninh mbuo hiuv nyei. Yie naaic wuov meih muoc, yie meih nyei saeng-liouh nyaam oc. Liuz yie meih yaac loc caux yie gorngv waac nyei, yaac mbuo mv duqv buatc doic lauh deix. Mv dauh naaiv naaic muoc oc naaiv. Nduov yie caux ninh nyei naaiv, yie mbuo daaih buov hung. Liuz naaiv wuov nduov sen miangh mbuo, sou miangh mbuo yietc zungv mbuo mv duqv buatc doic. Mv nzunc naaiv dih hnoi nzunc mbuo haih buatc yie mv bei go haic loh, mbuo buatc ziex duqv mv bei lorqc. Sen miangh mbuo, sou miangh mbuo, yie jangx mbuo camv nyei oc. Meih muoc mbuo, naaic muoc mbuo yietc zungv, meih zouv muoc naaic zouv muoc mbuo yietc zungv caux nyei. Nduov sou miangh mbuo yietc zungv naaic yie jangx mbuo camv nyei oc. Liuz dih hnoi mbuo nduov gorngv deix waac daaih lorz yie, yie loc caux wuov meih dauh gorngv waac deix nyei. Yiem Ba'gangc wuov, sen ziou mbuo, liuz ong-sou nauz mbuo wuov, sen nauz mbuo, Ba'gangc mienh wuov. Ih zanc naaic yie gorngv meih muoc naaic wuov Zanc Zou Fongc nyei sieqv wuov. Meih Zou. Yie gorngv haaix dauh duqv lungh ndiev mienh muoz doic zingh nyei, mv dauh naaiv mv baac heuc muoc oc, naaiv Fu-dorngh Zeuz nyei sieqv. Fu-dorngh dangx, gorngv dorngc mingh oc. Tov zuiz oc, gorngv dorngc mingh. Wuov yietc zungv naaic mbuo nyei mienh, yiem ninh mbuo domh mienh wuov ei njiec daaih. Wuov Fu-dorngh Fin mbuo deix mienh wuov. Fu-dorngh Fin naaic Mienh Gux nyei, Mienh Gux nyei fun, Mienh Gux faam ceng kuon wuov. Dongh deix mienh naaic wuov mbuo nyei muoz-doic, caux nyei gux caux nyei ong dongh wuov. Naaiv yie tov taux gorngv heuc mbuo daaih caux yie mbuo njoih yie mbuo naaic se benx zuqc yie mbuo m'sieqv dorn ba'laqc zoqc haic. Yie mbuo haiz longc mbuo aengx daaih tengx caux yie mbuo nziaauc, caux yie mbuo bun deix hnyouv jangx yie mbuo, bun deix hnyouv tengx yie mbuo. Gorngv dorngc mingh tov zuiz oc. Dangc mv haih gorngv hnyouv camv, tov laengz zingh. Se mienh muoz-doic haaix ndau haaix dauh yiem go yiem fatv daaih se tov laengz zingh oc. Tov mbuo guangc jienv ziangh hoc daaih buangh yie mbuo, daaih nziaauc yie mbuo, yie mbuo daaih laengz zingh camv. Kouv mv hitv, kouv mv hitv, maiv qaqv yangh jauv aqv. A'ndorm yie mbuo daaih 6 โมง hnangv taux naaiv. Yie mbuo ga'jiex daaih nziouv yangh gorngv mv hitv qaqv nzengc, daaih zuqc dinh youh mv bei. Mbuo daaih an nyei gaux. So I just bought it. I bought 10 of them and I built one for our local shop. Ninh mbuo maaih jaax yietc jauv mienh mbuo yiem naaiv nyei liuz aeqv, mbuo zoux cing-jaa mengh naaiv ninh maaih benx wuov stokv daaih. Dauh mienh, liuz duqv maaih yietc norm สมาคม tengx doic nyei jauv. Liuz aeqv, maaih ndau ninh maaih zeiv benx naanc daaih, yie naaiv duqv gong jouh, dorh jienv zeiv daaih bun wuov Tin-Hungh mbuo zorqv ninh daaih wuov bun ninh ong-taaix mienh gapv zeiv lo haaix yaac mv zeiz gorngv tengx meih mbuo laatv hnangv nor, mv zeiz gorngv daaih ninh maaih leiz ninh zoux duqv zeiv liuz aeqv, gorngv mbuo dauh haiz meih yiem jienv naaiv liuz, ninh buang dangh meih duqv. Baaix zeiv oc, meih yaac mv zuqc baaix aqv. Tin-Hungh hiuv duqv. Meih maaih zeiv benx naanc. Gauh hopv jienv oc, gorngv gauh hopv jienv liuz, gauh dangh oc. Ndoqv dangh gorngv, ndoqv dangh gorngv aqv. Gauh hopv jienv, hopv saam gauh saam, mv baac mv haih gorngv ih zanc naaiv, janx yaac mv dorh zeiv daaih nor, mbuo oix longc yaac mv haih duqv. Ninh Tin-Hungh njiec daaih bun nqoi oc. Domh nzoih maaih zuiz siex zuiz, maaih nipc siex nipc, siex cuotv ninh meih faaux nyuoqc. Faaux nyuoqc. Zaangc faaux haaix zeiv, faaux zeiv faaux zaangc nor, daaih tengx ninh. Zuiz jienv dieh hnoi bun ninh zuqc haih yangh jauv oc. Tin-Hungh oc. Yiem yaac duqv, taam yaac duqv oc. Juotv doix siou nqoi, juotv doix maaih naanc siou naanc, siou doix bungx nor, siou doix fingx njiec nor oc. Tin-Hungh mbuo tengx ninh siou doix fingx, siou doix nor, bun fing bun sokv ziux jienv ninh, bun ninh haih yangh jauv, bun ninh cuotv yaac njormh, bun ninh gipv mbenc yaac ndaang, gipv coix yaac diemh aqv. Ninh maaih zei, zei gorngv wuov maaih zei maaih naanc, zei juotv zoih, omx zoih, zei mun zoih, laangc zoih, tongx zoih, buonv-sin dauh zaangc, zei ih hnoi mangc Tin-Hungh mbuo tengx ninh siou zoih gipv mbenc, siou juotv zoih, zei omx yaac oix, haaix zei oix biu, mun yaac oix, laangc jorm yaac oix, sienx aqv, sienx heng, sienx japv, sienx heng, sienx zuiz oc. Longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih oc, bun ninh yiem jiex liuz gueic orn buov yaac njormh aqv. Mv jiex faam ziu yietv jienv nzunc dauh zaangc gorngv baeqc, lotv tutv orn baeqc, zei nzunc dauh zaangc lingh tutv sin. Tutv maa leih orn, tutv maa leih siux oc. Tin-Hungh mbuo laengz jiex ninh mengh hung, zei naaiv gorngv wuov, zei mengh hung wuov, siou zoih gipv mbenc mengh hung wuov, tengx ninh longx baengc jiem nyetv, longx baengc jiem zeih oc. Meih, ninh yaac mv haih mingh hnoi, meih gorngv deix ninh da'jienv zeiv buov nyei. 14000. Ninh naaiv 14000 baeqc gorngx baeqc zeiv nyanc zinh ninh mbeix jaa-fin daan ni. Mbeix jaa-fin ni. Yietc zungv mbeix jaa-fin mbu'ziex dauh. Fin daan nyei naaiv, mbuo zorqv ninh jaa-fin daaih. Jaa-fin orn weic daaih. Tengx ninh doqc daaih ninh jaa-fin. Yie gorngv maiv zouv naaiv. Orqc, ninh mbuo maiv haih duqv daaih. Aengx gorngv deix hnangv naaiv i joux fapv jiex naaiv bun mbuo. Orqc, ninh aengx gorngv taux bun mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih hnyouv daaih nyei mv baac mv maaih zeiv daaih liuz mv baac sin daaih dieh hnoi mbuo zanc se aengx zoux mingh mbuo nzengc jienv mbuo naaiv guei-jei mbuo nyei mv deix jauv naaiv mbuo daaih maiv haih guangc liuz mbuo zanc daaih gorngv yietc norm gorn norm nyungc zeiv naaiv. Mbuo daaih hingh haaix mbuo zuqc maaih, mbuo mv haih guangc aqv. Liuz taux naaiv mbuo daaih mbuo nyei guei-jei ninh. zoux daaih bun mienh lunx mienh deix, mbuo yaac hiuv gorn-jueiv yiem go yiem fatv, mbuo se zoux nyungc jienv bun mbuo, mbuo yaac maaih gorngv Longx nyei lorqc. Dingh nangh maaih deix niaa, mbuo yaac zuqc dorh nzuonx camv. Dingh nangh maaih deix zuqc dorh nzuonx camv. Mbenc huaav gorqv biouv, dan dan laih njaangh baeqc benx cing zaah yie benx jin jaa dan dangh, mbuoqc huaav gorqv biouv bun zeiv bun 12 bingx bingx goqv yie bun hungh kuaa baeqc kuaa jiem muoc siv guoqv tov, taux daauh taamv ndie yiem ndie dangc daauh yaac mv bun, da'naaiv yaac bun maaz zei pinv ndaanc bun maaz zinh biux hlo maaz wuonx baengx baengc, taux daauh bingh hingv bun ndiev yiem yaac horpc mbei yaangh yaac horpc, yangh horpc tin ndie siv horpc maac buix, hoz ndaauh bun mbinh dienh ding jangv jienv, 12 bingx bingx goqv yie bun dienh ding buangv dorn dienh guoqv biauv biauv dauh dauh bun cai-doix dauh dauh horngh ndorh dorn-jueiv ndamc njoux dauh dauh cuotv daaih hiaaux laah hiaaux zunc ndie nyaah buoc morh buoc deix suh hungh deix bungx daaih daaih siou laangh wuov gorx mienh weic huaav gorqv biouv siou laangh zinh zeiv siou laangh. Mbuo yietc zungv faaux daaih nyanc, mbuo heuc domh mienh caux jienv oc. Mbuo nyei gorngv, mbuo nyei ong-taaix wuov, heuc ninh mbuo caux jienv nyanc oc. Ih hnoi Tin-Hungh gorngv mbenc nzoih mbuo yietc zungv mienh muoz doic, mbenc nzoih zipv taux Tin-Hungh mbuo mienh muoz, domh mienh muoz, mbuo jaa-fin haaix dauh yaac caux jienv nyanc nor. Naaiv gorngv Naaiv yie mbuo deix naaiv ninh mbuo zoux naaiv deix orqc sen, deix naaiv orqc buov. Ih zanc naaiv ninh mbuo zungv haiz mbuo dingc ndie. Mv deix naaiv mangc gaax ninh mbuo njuov hnangv oc. Mienh muoz aac, fei nyanc naaiv zoux daaih kungx kungx fei. Norm doqc naaic ninh hnangv nor daaih. Norm doqc naaic se naaic ninh aqv, ndortv njiec naaiv daaih. Yie haiz mbuo nyei ndortv 29, 2 hlaax 29 wuov muonz, 12 โมง, muonz zanc haiz njiec daaih mbui nyei, mbunh daaih, mbunh daaih dangh liuz naaiv naaic, yie haaix nyungc ga'naaiv nduqc mbui naaic, mangc buatc gu'nyuoz buatc douz njang nyei. Mv zeiz yiem jauv-hlen daaih njiec naaiv ninh dinc naaiv, yiem ninh dinc daaih ndortv njiec buov hung dorngx lorqc. Liuz nor naaic, haiz mbui naaiv zorqv yie mingh mangc, mangc buatc duqv nor ga'naaiv daaih yie naaic zoux zoux wuov. Zoux naaiv mbuo naaiv daaih, hnangv yaac daaih ninh gorngv mbuo 12 fingx mienh naaiv ninh tengx mbuo borqv nzoih japc zaangv nyei naaiv mingh mbuo benx doh mienh japc zaangv. Liuz ih hnoi mv baac orn zouv naaiv mv baac daaih aqv. Ninh daaih bun doh yangh njiec daaih, lingh mienh, gingh lingh mienh njiec, njiec daaih, daaih duqv mbuo naaiv ga'ndiev zeiv-fun zeiv-faqv. Yie naaiv mingh gorngv ninh, yie haiz duqv ninh waac nyei nor, naaiv yie oix bun mienh camv mangc nyei. Gorngv yie mv gaengh duqv ninh waac naaiv, yie mv gaengh bun mienh camv mangc, mv gaengh buatc tuix hnangv. Norm doqc naaic mv gaengh bun mienh mangc. Zuov ninh gorngv cuotv mbuo, yie gorngv, o, bun mangc duqv nyei naaic, yie ประกาศ aqv. Yie gorngv video cuotv daaih bun mienh camv naaiv lungh ndiev. Naaiv se daaih yietc zungv mienh, mienh muoz mbuo, mbuo nyei mienh muoz doic nyei. Mbuo ninh bun njiec daaih goux mbuo, bun faqv naamh nyouz, mbuo 12 fingx. Ninh daaih gorngv hnangv nor liuz se daaih haaix hnoi mangc gaax. Ninh gorngv heuc yie qouh duqv nyei lorqc, qouh bun mienh camv mangc maah, bun mienh camv mangc ninh maah aqv. Yie bun mangc nyei lorqc. Yie daaih gorngv cuotv bun mienh camv mangc. Ninh bun daaih ninh mbuo se daaih ninh bun daaih camv nyungc maaih camv nyungc nyei, mv baac mbuo mv gaengh gorngv hnangv lorqc. Ninh bun daaih nyei jauv, ih hnoi mbuo maaih ndiangx yaac zuangx daaih nzie jienv 12 fingx mienh. Loz-hnoi haiz mienh gorngv ninh nyei nzomc dauh, yie yaac ninh yaac bun cuotv daaih lorqc. Mienh gorngv ninh nzomz wuov, mbuo hluo yaac mv duqv. Hluo yaac m'daaih za'gengh mbuo nyei buoz yiem jienv ninh nyei buoz zaangc aqv loh. Haaix hnoi ninh gorngv cuotv yie daaih bun cuotv aqv, mv gaengh gorngv, yie mv gaengh bun cuotv. Mbuo guei heuc, mbuo guei heuc jienv mbuo jaa-fin-ziouv nyei, zaangc duqv yie mbuo Tin-Hungh, yie mbuo heuc liuz mbuo heuc mbuo nyei. Liuz zuqc hnoi haiz ninh gorngv liuz nor, yie daaih maanc doqc cuotv bun Haaix dauh daaih nyei mienh yaac buatc liuz mbuo nyei japc zaangv yaac ndaauv. Mbuo zanc mbuo gaengh duqv buatc lorqc. Norm hnoi yie ประกาศ cuotv mbuo duqv buatc aqv, mbuo mangc duqv buatc aqv. Maiv duqv hluo hnangv, duqv mangc buatc ziangh zien naaiv lorqc. Hnangv nor, laengz zingh camv, laengz zingh camv yie. We need some soft serve. We need more. No soft serve. Mbuo maanc nyanc maanc nziaauc oc. Ih hnoi mbuo zoux hnyouv fongc yongh nyei hnoi. Mbuo njien-youh nyei hnoi, ih hnoi mbuo maanc nziaauc maanc fongc yongh nyei. Caeqv duqv yie lorqc, mv baac caeqv daaih nor yaac zoux mv hnangv loz wuov nor. Wuov, San Diego. Bieqc naaiv, niv cie guoqv taux wuov nziaauc mv muonc naaiv nyei. Niv cie mv baac. Yie liemh taux za'haaix aqv. Yie mv zoux gong mv baac daaih tov nyanc lorqc. Yie gan jiex miangh naaiv tengx miangh tov. Aa, daaih yie zorqv liemh meih nyei buonc. Ih zanc nor, a'hnoi yie mingh cuotv dangh ga'nyiec bieqc daaih. Mv zeiz gorngv bun. Hnangv loh, meih ziux hnangv, gaav mingh nyanc hnangv. Yie heuc Faam Hinc naaiv, yie mbuo yiem Merced daaih. Yie wuov Ceng Hin nyei maa wuov, wuov ndiev Merced wuov. Wuov naaiv dongh muoz-doic. Mbuo zoux domh gong-daqv haaix zanc yaac nduov mingh ziux daaih bun zuangx mienh. Laengz zingh gong-daqv, gong-daqv longx jiex. Laengz zingh camv-camv nyei. Fin-jaa, fin-jaa ceix fuqv bun mbuo. Longx hnyouv duqv buatc, yaac maaih meih tengx zoux mv deix gong daaih an jienv. Haaix zanc oix mangc yaac butv mangc. Gengh se mbienc jiex. Sorng ndau wuov mbuo nyei ndau wuov fu'jueiv ni, taux zuqc mbuo fu'jueiv mingh doqc sou ni, ndau wuov doqc mbuoqc doqc mv haih, doqc ndau wuov mv ndongc deic-bung mienh nor, mbuo dorh jienv mbuo fu'jueiv daaih naaiv buov hung oc. Daaih naaiv buov hung tov naaiv, mbuo tengx duqv, ndau wuov tengx duqv. Aengx caux ndau wuov hnangv dorh zuqc mbuo mienh lunx mienh naaic se zeiz mienh ndau wuov mbuo zong baan haaix dauh se duqv haih zoux gong deix, mbuo mingh lorz gong mv duqv zoux. Nduov mienh สัมภาษณ์ ni, nduov mbuo haiz zauh heix gorngv deix mbuo สัมภาษณ์ mv duqv gong zoux. Liuz nor, nor wuov lorz gong mv duqv zoux mbuo, naaiv ih zanc mbuo gunv daaih naaiv, daaih taux naaiv, naaiv buov hung, daaih taux naaiv mbuox ndau wuov mbuo nyaanh gorx ninh tengx mbuo buov hung, mbuo tov ndau wuov baaix tov mbuo gorngv liuz naaiv ninh mbuo ih zanc tengx duqv nor, ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv daaih ndau wuov tengx duqv. Aeqv, dorh zuqc ndau wuov mbuo nyaanh gorx ninh mv maaih ziangh hoc ndau wuov tengx ndau wuov buov hung mv baac mbuo ganh daaih naaiv ndau wuov daaih taux daaih liuz nor, nor mbuox liuz ninh fai ninh ndau wuov mbuox ninh hmuangv doic liuz dongh yie mbuo daaih zanc mbuo zoux gong mienh mv deix naaiv mbuo mbuox liuz nor, ninh mbuo dorh jienv daaih mbuo buov liuz hung naaiv ninh mbuo tengx duqv nor. Liuz nor naaiv yie aengx gorngv nor mbuo example real story orqc. Naaiv gorngv taux naaiv ndau wuov paanx jiex daaih naaiv orqc, dongh ba'hnoi ndau wuov mbuo zoux norm mbuo jiex hnyangx zoux norm zipv wuov orqc, zoux mbuo zoux ndau wuov mbuo nungc ndau wuov naaic Bienh Hungh naaic ninh mbuo dorh ndau wuov cong-mengh biuv orqc, cong-mengh bouh liuz bun daaih bun mbuo hopv. Hopv liuz liuz nor, hnangv naaiv duqv ih zanc naaiv yie oix bun naaiv ndau wuov Aa Muangx Luangh ninh taux gorngv taux ninh nyei fu'jueiv orqc, ninh nyei fu'jueiv naaiv za'ndaangc naaic taan jiez daaih naaic ninh fu'jueiv naaic ninh doqc sou naaic doqc mv haih, doqc gorx sou naaic wuov haaix gunv doqc naaic buatc ninh fu'jueiv naaic gunv hiuv ninh zuov hungh hienh zungv zuqc gorngv dorh jienv ninh, dorh jienv ninh mbuo domh mienh mingh taux hungh hienh gorngv mbuox ninh mbuo, naaiv meih nyei fu'jueiv naaiv doqc gorx sou naaiv wuov ninh doqc gorx sou buatc mv haih faaux aqv, mv haih faaux horngc naaiv บางที ninh mbuo gorngv zuqc naaiv zuqc dorh mingh wuov hnangv mienh gorngv naaiv wuov learning disability wuov orqc. Liuz hnoi naaiv ninh mbuo zuqc dorh naaic mingh bieqc norm horngc hnangv liuz buatc mv haih nor, ninh haiz wuov ninh mv maaih za'eix liuz hnoi ninh dorh jienv ninh dorn daaih taux daaih naaic hnoi nor ninh mbuo dongh naaic ninh mbuo cong-mengh dorh naaic ninh mbuo buov daaih bun ninh hopv liuz daaih nzuonx mingh liuz nor hnoi naaic ih zanc naaiv 3 hlaax nyeic jiex, 2 hlaax nyeic jiex liuz hnoi buatc ninh, 2 hlaax nyeic jiex buatc ninh dorn naaic doqc sou aengx haih camv, zaah faaux camv. Dongh hungh hienh zungv gorngv, Uv, heuc ninh mingh taux mangc orqc, mingh taux mangc, heuc ninh buangh, heuc deix mingh muangx, buangh ninh mbuo, buangh naaic gaax ninh mbuo zungv ga'laaic gorngv, Uv, nziex ninh mbuo fu'jueiv nziex za'gengh haih hnangv nor. Taux zanc ninh mbuo hnangv nor doqc sou mv haih nziex ninh mbuo buangh mv zuqc nor nziex oix zuqc gorngv dorh ninh fu'jueiv mingh naaic dongh ninh mbuo mienh waaic nyei ninh mbuo hungh hienh bun naaic ninh mbuo fu'jueiv naaic doqc sou mv haih deix bun naaic nor. Mingh taux janx gorngv taux, Uv, meih fu'jueiv naaic liemh zeih ziouc hiuv hnangv nor fai ninh mbuo liemh zeih ninh ganh doqc sou haih, doqc sou yaac horngc jiex naaic ninh aengx ninh mbuo ga'naaiv naaic ninh duqv gauh hlang jiex, haaix nyungc ninh gauh haih jiex naaic. Ninh mbuo nyei class ninh mbuo mengh za'se wuov njoux leiz ninh nyei aqv. Hnoi naaiv ih zanc naaiv yie bun ninh gorngv bun ninh mbuo ninh nyei jauv-louc hnangv nor bun mbuo zungv duqv hiuv orqc. Yie aengx tov gorngv taux deix nyei fu'jueiv nyei jauv. Wuov zanc naaic ninh doqc sou ninh yaac mv haih. Doqc sou doqc gau, janx haaix zanc yaac heuc mingh buangh, mingh buangh janx daaih gorngv ninh mv haih faaux horngc. Nzauh heix ninh haih aengx ndortv njiec horngc ga'aiv deix. Yie mbuo haiz nzauh heix daaih, yie mbuo aengx daaih kaux naaiv Tin-Hungh. Se daaih Tin-Hungh mbuo hnoi zoux wuov norm zipv wuov, ninh mbuo aengx bun duqv cong-mengh bouh daaih bun ninh hopv. Hopv liuz ninh 2 hlaax nyieqc gu'nyuoz naaiv janx heuc mbuo mingh buangh naaic, janx gorngv ninh bangc mv hiuv duqv nyei dorn naaic. Wuov zanc wuov ninh mbuo gorngv nziex oix zuqc dorh ninh mingh wuov horngc aiv nyei horngc, oix zuqc lorz janx-kuv njaaux พิเศษ ninh lorz haaix. Ninh doqc sou mv duqv naaic, yie mbuo ziouc haiz nzauh nyei naaic. Mv nzunc naaic ninh mbuo aengx bun fienx daaih heuc yie mbuo mingh buangh. Ga'laaic gorngv nziex ninh mbuo aengx gorngv taux hnangv naaic naaic. Ninh mbuo aengx gorngv mbuox yie mbuo, ninh mbuo aengx longc hnyouv camv haic aqv. Ga'laaic gorngv nyei dorn naaic nziex doqc sou mv duqv, nziex haih benx wuov mienh hngongx mienh naaic. Liemh zeih naaiv yaac buatc ninh liemh zeih yaac haih doqc duqv sou longc, yaac haih faaux horngc siepv, yaac aengx gauh haih ninh nyei doic. Ninh doic naaic doqc sou yaac zunc ninh mv zaaic. Wuov deix za'naaic mv oix ninh daaih liuz, zoux doqc la'haaix bun ninh. Janx-kuv aengx heuc yie mbuo mingh buangh. Yie mbuo gorngv naaic gaax zoux haaix nyungc hnangv naaic zoux doqc naaic. Janx-kuv gorngv naaic wuov ninh doqc sou gauh gengx wuov deix liuz, wuov deix naaic mv oix daaih nzorng ninh naaic hnangv nor gorngv. Yie mv baac haiz laengz zingh wuov Tin-Hungh mbuo, ndau fin-weiv mbuo yietc zungv maaih norm miuc daaih tengx duqv nyei fu'jueiv aengx haih hiuv duqv haih doqc duqv sou longc, yaac aengx haih guai, yaac daaih laengz zingh camv nyei. Se daaih gorngv nzengc njiec mbu'naaiv oc. Mbuo haaix dauh mienh muoz-doic duqv haiz liuz, mangc gaax haaix dauh oix zuqc longc qiemx zuqc tengx aqv, daaih lorz naaiv miuc oc. Daaih tov laengz zingh oc. Yie mbuo naaiv nyanc orv nyei oc. Mv zeiz gorngv nyanc kungx nyanc biouv oc. Mbuo dangh gorx-youz doic maaih orv maaih ziex nyungc, yie mbuo nyanc jai, nyanc orv, nyanc dungz nyei oc. Mbuo dangh mbuo duqv hiuv. Yiem zei zoux hnyouv ndaauv deix puix oc nyei wuov. M'jang wuov wuonh nyaanh ninh gorngv taux ih zanc yie mbuo zoux norm miuc se zoux ziangx aqv weic mv duqv domh miuc. Yie mbuo zoux naaiv dien naaiv daaih ชั่วคราว hnangv gorngv wuov daaih yie naaiv longc jienv ndaangc. Liuz yie naaiv mingh wuov douc mbuo oix dorh daaih zoux haaix nyungc yaac duqv nyei oc. Naaiv se yietc norm kuv gorngv wuov Tin-Hungh mbuo ninh mbuo maaih, gorngv wuov kuv fing ninh mbuo maaih fin-mienh njiec naaiv. Liuz gorngv hnangv mbuo oix zoux haaix nyungc oix longc ninh mbuo fin-mienh nyei fing-soqv, ndamv mbuo daaih naaiv duqv nyei oc. Mbuo gorngv hnangv gorngv wuov mbuo cuotv seix hnoi oix daaih naaiv heuc wuonh yaac duqv nyei. Fai mbuo oix gitv wuonh nyei daaih naaiv dorh jienv mbuo siang-auv siang-nqox daaih naaiv heuc Tin-Wuonh, Tin-Hungh mbuo ninh mbuo nongc ninh mbuo fuqv ninh mbuo longc yie naaiv buov hung daaih gitv jiex wuonh yaac yietc norm gorngv wuov longx nyei jauv oc. Mbuox mbuo hnangv naaic nyei. Hnangv gorngv maaih fu'jueiv lo haaix dauh baav hnangv mbuo gorngv, mbuo gorngv yaac mv muangx fai haaix nor nor mbuo gunv dorh jienv daaih naaiv buov hung oc. Yie mbuox mbuo hnangv naaic, ih zanc naaiv mbuo zoux mv norm dorngx naaiv se weic zuqc gorngv zoux dorh daaih bun mbuo mienh yietc zungv lomh nzoih bangc nyei jauv. Aeqv, mbuo qiemx zuqc oix zuqc zoux nyungc naaiv mbuo, mbuo gorngv mbuo zaangc mienv, mbuo zaangc zuqc zong ong-taaix. Naaiv yie mbuo daaih zaangc zuqc zong ong-taaix nyei oc. Mv zeiz gorngv daan gorngv wuov kungx daaih naaiv, naaiv Tin-Hungh naaic mv zeiz. Liuz aeqv, mbuo duqv hiuv hnangv naaic oc. Nyei haaix dauh maaih haaix nyungc gorngv kuonx hnyouv nyei dorngx, maaih dorngx gorngv wuov auv-nqox doic mv horpc hnyouv nyei dorngx, fai hnangv nor liuz mbuo daaih naaiv buov hung tov mbuox Tin-Hungh mangc, liuz mbuo tengx mbuo goiv jiex mbuo nyei deix fiem-jei fiem-haapv gorngv wuov zoux nongx nyei jauv mingh wuov douc haih duqv nyei nor hnangv naaic. Gorngv meih mbuo duqv haiz liuz lomh nzoih an jienv hnyouv, gorngv maaih haaix nyungc nor mbuo lomh nzoih jangx jienv oc. Laengz zingh camv. Nyei wuov haac gueix, haac gueix norm zipv nor nzengc nzengc mv gaengh hiuv duqv mangc gaax dieh hnoi hnangv nor oix zuqc zoux fai mv zuqc zoux se muangx gaax nor Tin-Hungh gorngv oc. Liuz maaih ih zanc naaiv mbuo yaac maaih deix yaac daaih nyei wuov. Bun nzaanx nzengc. Mbuo taux naaiv ninh mbuo ih zanc ih hnoi se mbuo gorngv lorz ih norm hnyangx, mienh gorngv mbuo ginv duqv naaiv maaih 18 hmz nyei naaiv. Liuz nor maaih deix maaih njiec siqv. Liuz lorz naaiv mbuo se mbuo nyei mbuo nor maaih jienv jiex, maaih fiou zinh zingx zingx, mbuo auv longc nqox, mbuo wuic zienh maaih zingx jauv nor, mangc gaax njiec hnyangx yaac hiuv, mbatc ninh bueix buix, mangc mbuo lingh zienh maaih tengx duqv mbuo duqv dorngx daaih liuz lorz nor, mbuo zuqc jienv jiex dorh fuqv jienv mingh njaaux ninh nyei waac, heuc die heuc maa, zuqc njaaux ninh nyei, gorngv mbuo, gorngv fiou nzunc nyei jauv, mbuo oix zuqc yungz diex yungz maac, mbenc nyanc mbenc hopv, mbuo zuqc Daaih mv zoux haaix nyungc lorqc. Yie guon da'laatc liuz yie daaih maiv gong zoux, ndortv gong nyei. Wuov zanc maaiz ice cream shop yiem ndau old Sacramento ni. Naaic yie zungv zoux duqv 20 hnyangx naaiv. Yie zungv mingh nzunc wuov ndiev, meih mingh nyanc ice cream yiem Gunter ice cream wuov, yie zungv buatc meih nyei. Yie daaih maaic Gunter ice cream naaic 20 hnyangx. Yie decide daaih liuz yie guangc aqv. Yie gorqv daaih fih hnangv nyei oc, ndo wuov. Mbuo juangc gong zoux. Mv zoux nziaauc mv lorz, janx aengx butv baengc daaih nor, daaih haiz mv haih lorz gong zoux liuz gorqv daaih zoux duqv camv hnyangx liuz daaih nziaauc. Daaih meih mienh lunx mienh meih jienh, meih yaac horngh peng yaac zoux camv nyungc, meih gorqv maaih gong zoux busy nyei lorqc, yie gorqv hiuv duqv meih busy nyei. Ih zanc naaiv pick up YouTube daaih nor, se nor mienh muoz se ndo wuov mv faix oc. Ih zanc naaiv yie gorqv hiuv lorqc, yie gorqv hiuv, yie hiuv duqv meih nyei. Laengz zingh gorx, laengz zingh gorx. Mv benx hnyouv laengz zingh camv youz aac. Ih hnoi aengx maaih ziangh hoc aengx duqv daaih buangh mbuo, laengz zingh camv nyei. Gorngv ei nyei dorc mbuo daaih hnangv naaic heuc lorqc ndo wuov. O, yie daaih yiem ndau Sacramento ndau, ninh ndau wuov ndau maengx Sacramento mungv ndau ninh ndau taux bung lorqc yiem. O, lauh mv baac doic laengz zingh lorqc, ziux laengz zingh. Ok. Ih zanc naaiv ndo wuov dangc Naix Kuon Dorc nyei nzung ninh siou daaih naaiv nzung gouv ninh gorngv ninh siou duqv buo doic mienh naaiv nor mangc gaax naaiv ndie. Naaiv nongc wuov za'gengh zien ndie lunh daaih oc. Naaiv ninh mbuo gorngv mv mitc lorqc, naaiv nongc ndie lunh daaih mangc gaax longx-longx daaih deic ga'naaiv. Three generation aqv. No, three generation buo doic mienh yietc doic naaic 60 hnyangx. So 180 year. Yeah, buo doic mienh oc. Dunx daaih dorc siou daaih oc. Buo doic lengh aqv. Liuz ih hnoi ninh dorh jienv daaih ninh ndo wuov longc hnyouv gauh buangh ninh, ninh gorngv lorz gaax mienh muoz doic haaix dauh tengx ninh doqc nor liuz yie dorh jienv mingh, mingh heuc ndo wuov guei weih domh nauz doqc aqv deix yie mingh ninh biauv. Wuov domh nauz ndau laaic jaa yie mbuox ziangx ninh nyei, ninh gorngv aqv deix mingh biauv nyei. Ninh gorngv ninh haih doqc nyei nor zuqc heuc mbuo zoux dorc. Yie mbuo naaiv duqv wuov miangh mbuo nyei fu'jueiv baav. Ih hnoi yie mbuo daaih naaiv ndo wuov zorqv fuqv zorqv longc daaih jienv nzuonx aqv. Yie mbuo daaih zorqv ong-taaix gux-taaix nyei, die maa nyei, wuov Tin-Hungh nyei fuqv-loqc aqv. Yie mbuo daaih zorqv fuqv-loqc, tov fuqv-loqc. Ih hnoi yie mbuo daaih zipv wuov ong-taaix mbuo nyei fuqv-loc oc. Ninh mbuo cui fuqv cui loc bun yie mbuo. Gorngv liuz waac gauh mbiaangc jiex, kitv jiex, longx jiex, bun yiem dauh muoc, aengx bun norm njiec caux jienv maaih nyungc. Naaic hopv wuom liuz baac gormx mv guangc oc. Naaic gorngv naaic maaih yietc nyeic nyei oc. Nqaapv nyei. Yie nqaapv naaiv jienv naaiv phone nyei lorqc. Maiv laaix sin gorngv naaic wuov meih kungx ziux mienh hnangv, mv duqv ziux meih ganh nyei aqv. Meih zuqc ziux deix meih ganh. Meih zuqc don jienv fai orqc bun mienh ziux deix meih nyei aqv. Naaiv nor, heuc nauz fih hnangv lorqc. Mv dauh nyei youz ninh maaih heuc ninh nauz, buatc daaih nauz lorqc. Ih hnoi longc hnyouv duqv daaih buangh yie naaiv mbuo mienh nyei wuov siang-miuc yie naaiv. Longc hnyouv oc, duqv buangh, laengz zingh. Laengz zingh, laengz zingh, duqv buangh. Meih jienh daaih ziux ziux daaih cuotv mingh haih buatc. Wuov nyei sieqv daaih. Bye. Ih hnoi nyei jauv naaiv da'hnangv nor hnangv lorqc. Ih hnoi jauv ziangx aqv. Liuz ninh hnangv deix jangx mbuo gorngv nzoih nzengc wuov, naaiv ninh nyei benx cing-mengh norm-norm hnyangx-hnyangx taux norm hnoi ninh daaih maaih cing-mengh hnoi aqv. Mbuo norm cing-mengh naaiv mbuo guangc gauh huaang mingh, zien norm cing-mengh naaiv zien haic nyei, bun mbuo Iu-Mienh oc. Jienv jiex. Naaic mbuo gorngv mbuo orn ong-taaix nyei zouv nor, mbuo bangc norm ziangh hoc orn naaiv zungv mv zuqc lorz hnoi. Ninh daaih orn duqv benx naaiv nyei. Hnangv nor lorqc. Ih hnoi mbuo jauv ninh daaih nzengc hnangv nor lorqc. Yie haaix deix mv lorz, mv duqv diuh aqv, mangc haic nyei haic. Haih gorngv waac nyei haic. Ok. Haih gorngv. Yie daaih zorqv nduov biauv, fuqv-loc biauv. Zuov deix haaix liuz camv daic haaix zaang, haaix ziqv nor mbuo. Ok. Maaih fuqv maaih loc. วันที่ 8 daaih mingh. Yie mbuo heuc Yienc Ziu, Yienc Se Tern. Mingh yiem naaiv Sacramento wuov sac guoqv. Longc hnyouv laengz zingh camv jiex oc. Longx nyei lorqc, yie zuov buangh mbuo lauh loh. Zuqc naaiv duqv buangh loh. Maaih fon mbuo. Yie deix yiem buangh mbuo lorqc. Laengz zingh camv loh. Naaiv yie bieqc mingh gapc aqv. Naaiv yie cuotv seix zuqc jai nyei hnyangx naaiv yie amx deix jai. Gorn, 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 yiem bung saah gorn. Da'gangx nyanc zeiv. Zuqc da'gangx nanv. Juiz sienx siangx daaih. Dangc gueix fouv naaiv, gueix fouv. Taaih cien, yie nyaangh, jienx zux. Zi liouh yie, liouh naanc cin suqc zeiv nzauh wuonh eix, huaang taan zuqc zeiv nzauh wuonh eix. Domh nauz zuqc daaih jienv mingh fai mv zuqc dorh aqv deix daaih mingh taux buangh domh nauz fai domh nauz daaih jienv mingh ndaangc? Yie daaih heuc domh nauz doqc. Qiex kuh muangx haaix dauh gorngv se domh nauz qiex kuh muangx haic naaiv. Ok, aqv deix yie daaih mingh zorqv. Ok. Liuz mbuox yie daaih mingh buangh. Thank you, ma. Thank you. Ih hnoi jiex za'gengh se dorng nzengc mbuo naaiv mienh muoz aac. Laengz zingh naaiv ninh mbuo zoux gong mienh aengx hitv naaic zuqc aengx clean up aqv. Domh nauz, meih zuqc maaih account caux ninh mbuo. Ninh gorngv zuqc sign in nor. Naaiv duqv sung gorngv Facebook leiz tengx mbuo sung. Maiv hiuv, laengz zingh, laengz zingh bieqc waac, laengz zingh camv. Mienh muoz doic aac. Mienh muoz doic yietc zungv daaih naaiv, daaih naaiv wuov buov zeiv bun ong-taaix nyei, tengx ong-taaix mbuo zuangx mienh orn zouv ninh mbuo ndaangc njien-youh zueiz weic suiv mbuo mienh ding dauh dauh yiem haaix norm deic-bung yaac zeiz yiem naaiv Meiv Guoqv nyei, yiem wuov Taiv Guoqv, yiem Laauh Guoqv, yiem Baac Guoqv, yiem Zong Guoqv, yiem naaiv Việt Nam wuov Jaav-Zei deic-bung yaac yietc zungv dongh zuangx mienh nyei. Wuov ong-taaix njien-youh zueiz weic hlo nqaang gorngv cui mbuo mienh ding buangv dorngh mienh kuv buangv houx, cui jien cui zeqv, cui zoih cui buv cui fuqv cui loqc, bun mbuo Iu-Mienh ziepc nyeic fingx Iu-Mienh zeiv-fun oc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv. Gorx nyei mbuox heuc hnyouv gorx? Yie Siau Yauh Fouv. Yiem Oakland, yiem Oakland daaih. Mienh muoz doic aac, mienh muoz doic mbuo loc haic yie fungx video faaux dongh dauh gorx. Việt Nam Jaav-Zei deic-bung duqv maaih yie mbuo Siau fingx nyei aqc mbei maiv mbei. Wuov nyei, tauv maaih deix maaih mangc gaax buatc liuz nor lorz deix oc. Caux wuov nyei Zong Guoqv deic-bung orqc, mbuo duqv buatc nyei mbei mv buatc mbei. Buatc nor se tengx wuov lorz deix yie oc. Yie yiem naaiv Meiv Guoqv yie ganh wuov fingx Siau nyei yietc dauh yietc huov mienh hnangv. Wuov laengz zingh camv-camv oc. Ok. Mv baac maa, ih hnoi naaiv muoc ninh taux naaiv daaih liuz ndau wuov ziux jienv ninh gorngv deix waac bun maa oc. Maa mangc yie mbuo ih hnoi mbuo zipv hienh hungh nor, maa loc gorngv mv buatc yie naaiv, zanc naaiv naaiv muoc taux naaiv daaih se ziux bun meih buatc dangh yie. Faam mbuo cing mbuo naaic hnangv nor maah, laengz zingh. Maa se gorngv camv deix. Maa gorngv camv deix, maa yiem go buatc lauh lauh buatc nzunc. Zungv laengz zingh wuov naaiv muoc mbuo, naaiv njiec mbuo. Mv nzunc aqv, maa duqv buatc loh. Yie se dongh yie oc. Gorngv lorz yie mv buatc nyei. Cing mbuo yietc zungv ziex dauh muoz-sieqv doic yiem huaav nyaam mbuo. Hnangv nor oc. Leih duqv domh mienh go gorqv oc, ga'sie nqaeqv ndaaih nqaeqv koiv nyei. Yie mv baac nyei muoz-doic huaav nzengc ganh yie naaiv. Hnangv nor. Hnamv muonc naaiv haiz nzauh nyei orqc. Mv dungx hnamv muonc hnangv. Mingh mv taux. Ih zanc mv deix i dauh dorc ziec mbuox heuc haaix nyungc dorc mbuo? Haaix fingx mienh? Naaic guon oc, lorz dangc mienh oc, naaiv Bienh Cengx Dorngh. O, ok. Heuc mbuox duqv lorqc. Heuc mbuox hnangv nor heuc? Yie heuc Jiem Luangh. Jiem Luangh. O, naaiv naaic, yie nzuonx Jiem. Meih ong-zeiv heuc nyungc? Nyei gorx naaic heuc Fu Dorngh Fei nor. Fu Dorngh Fei, Fu Nyaanh. Fin, Fu Jiem Fin. Yaac fei fongc nyei fu'jueiv. Ba'sangv yie mv baac taux nzunc. Hnangv nor. O, ok. Naaiv mbuo muoz-doic aqv. Hnangv nor naaiv yie caux meih naaic duqv baan liuz mbuo zoux muoz-doic hnangv oc. Zoux gorx liuz yie zoux muoc oc. O, ok. Longc muoz-doic hnangv. Yie gorngv lauh haic mv buangh aqv, buatc mbuo cuotv wuov mbuo nyei dorngx lo haaix wuov, buatc cuotv tui daaih buatc yie daaih mangc ziangh hnoi ziangh muonz mangc mv dauh baac jopv aengx haiz mbuo cuotv wuov dauh, mangc mbuo cuotv huaav wuov Janx-Taiv deic-bung yiem huaav lauh nyei. Yie gorngv, yie daaih loc mangc aqv. Yie gorngv tov naaic mbuo tengx yie gorngv ih joux waac, yie ziux jienv nzuonx huaav bun Janx-Taiv deic-bung wuov, wuov dauh wuov dauh, wuov deix i juoh nziex wuov. Taenv Hin, Taenv Hin naaic caux mbuo naaic cien nyei nyuoqc. Taenv Hin naaic ninh nyei gorx naaic caux yie mbuo daaih doz baan. Ninh yie baac mv hiuv liuz wuov hnoi ninh heuc daaih caux gorngv waac, ninh gorngv mbuox yie se yie caux ninh gorx doz baan liuz nor yie zoux zuqc muoz-maac nyei liuz ninh zoux zuqc fun nor cingx daaih hiuv duqv cien daaih, mv zeiz nor zungv hiuv aqv. Ziux jienv nyei gorngv duqv waac. Yie wuov Dorngh Sou nyei dorn wuov oc. Wuov haiz wuov Taenv gorngv meih, Taenv gorngv meih, haiz gorngv Taenv meih ndortv naanc mingh gorngv m'jangc dorn yaac mv yiem aqv. Taenv aac, meih wuov meih nyei gorx naaic caux yie mbuo naaic daaih doz baan oc. Meih gorx gauh gox deix, meih gorx gauh gox deix, yie mbuo gauh lunx deix. Naaic wuov zanc yie mbuo biaux deic-bung, yie mbuo biaux deic-bung wuov, meih se faix nyei oc, se gaengh hlo. Ih zanc mv hiuv duqv meih gorngv ndongc naaic hlo, meih zungv hlo aqv. Liuz haiz meih gorngv meih ndortv naanc yiem wuov Hong Saa Mungv nor, yie hnamv zuqc maiv duqv haaix dauh Taenv Hin ni, za'baav dongh zinh ndaangc mbuo dauh Taenv Hin mborqc nor, yie hnangv nor liuz nqa'haav ziouc daaih haiz gorngv, o, meih dongh wuov Taenv Hin wuov oc nor, mbuo i juoh nziex wuov gorngv m'jangc dorn ndortv nzengc mi'aqv nor, yie mbuo haiz nyei, yie daaih bungx meih nyei nzung haaix nyungc, yie mbuo daaih bungx, yie daaih bungx ziangh diuh mangc oc. Yie mv baac korv-lienh meih nyei oc, Taenv aac. Meih mbuo ganh nyei muoz-doic fun-doic hnangv, mv baac korv-lienh meih nyei. Yie zungv lorz duqv ziex nzunc fun daaih yaac mv haih korv mv taux. Nyei hnoi lorz fu'jueiv tengx yie mborqv mingh bun meih mbuo naaic yaac mv haiz mbuo dauh daaih naaic. Mv nzunc yie bangc naaiv, naaic mbuo ganh nyei muoz-doic naaic mbuo ndau wuov zaih mbuo, taux naaiv daaih naaic yie bangc naaiv ninh mbuo tengx gorngv i joux waac mingh, mbuo buangh taux mbuo oc. Haiz korv-lienh nyei, mbuo ih zanc yiem naaic Hong Saa naaic, wuov meih zoih mbuo la'haaix deix gorngv hnangv daaih yiem naaic nyei naaic, meih dingc hnoi meih mbuo gorngv jienv waac daaih, meih gorngv nzung gorngv jienv waac daaih oc. Yie yaac mv haih gorngv nzung lorqc, yie daaih gorngv deix baav baeqc waac hnangv. Korv-lienh haic mbuo, haiz gorngv mbuo meih mbuo nyei wuov m'jangc dorn ndortv nzengc mingh haiz korv-lienh haic. Naaic gaax mbuo yaac zoux nyungc ga'naaiv haih benx hnangv nor, yaac haih benx nyungc baengc. Se dingc hnoi gorngv deix daaih bun yie duqv hiuv oc. Haih gorngv daaih siepv nyei. Naaic mv nzunc yie mbuo hiuv duqv aqv, hiuv duqv kangv naaic wuov mbuo ganh nyei muoz-doic aqv oc. Naaic meih gorx naaic caux yie mbuo daaih i muoz, daaih doqc wuov deix mv baac wuov baengc muoz-doic nyei dorn. Hnangv naaic, yie se gorngv nzengc mbuo naaiv yaac naaiv gorngv zungv camv. Yie mbuo mv baac korv-lienh mbuo nyei oc, korv-lienh meih. Gorngv meih ndortv naanc ndortv haaix mv baac korv-lienh yie, mv baac daaih ndortv liuz loh, yie mv baac daaih nyei sieqv dorn mv baac hnoi hnyangx-ndiev wuov mv baac daaih yiem aqv, daaih ndortv mi'aqv. Mv baac daaih haiz nzauh nyei lorqc. Meih gorngv mbuo gorngv, mienh gorngv heuc mbuo mv nzauh, mv nzauh, mv baac daaih mbuo daaih nzauh nyei, daaih hnamv zuqc haaix zanc yaac daaih haiz ndortv zuqc wuov mi'aqv, mbuo daaih haiz nzauh nyei lorqc. Mbuo se mv dungx nangc nzauh cung, nzauh cung ganh benx baengc oc. Yie se bangc naaiv gorngv i joux sou nyei, jueiv wuov ninh nyei dorn wuov oc, heuc Jiem Luangh nor oc, caux meih gorx daaih dongh baan lorqc, meih gorx heuc wuov Jiem Hin. Wuov yie mbuo deix, yie mbuo heuc wuov Jiem Luangh, mbuo naaiv dangc mienh oc. Naaiv norm aac. Ih zanc naaiv Jiem Luangh gorx naaiv ninh yiem Oroville, California oc. Yie mbuo naaiv mingh mv baac go diqv dien nyei, ih hnoi nduov wuov longc hnyouv daaih naaiv buangh taux ninh. Liuz ninh naaiv gorngv da'lengc jeiv nyei gorngv deix waac nzuonx mingh buangh Taenv mbuo i juoh nziex oc. Youz doic naaiv yie bun mbuo mangc dauh yie mbuo orn jienv ong-taaix zouv liuz cuotv naaiv naaiv, hnoi naaiv mv maaih gengh zien nyei oc. Yie mbuo zoux jienv miuc cuotv naaiv. Naaiv wuov jiex hnangv wuov yietc dauh mienh orqc. Mbuo mangc longx, ok. Mv zeiz mbiauz, meih mangc jiex maaih m'zing nyei wuov. M'zing maaih za'baengx maaih zorng. M'zing maaih za'baengx maaih zorng. Liuz ndiev hnangv nor guinh jienv faaux orqc. Zorqv mienv. Zorqv mienv faaux. Naaiv zien nyei. Zorqv mienv faaux. Taux wuov ninh souv jienv wuov. Mbuo yietc zungv share norm video oc. Zungv mienh jangx ndorm naaic mv maaih. Hnoi yie mbuo zorqv guotv, yie mbuo gorngv hlopv haic mbuo zorqv guaax. Wuov nduqc guaax nor nyei. Naaiv cingx jangx gaengh cuotv oc. Meih gorngv deix gaax. Gorngv horpc fim horpc hnyouv daaih, mbuoqc gengx gorngv jiex cin mingh zipv. Ih hnoi meih yaac linh mbienv singx meih daaih bun ziepc bun ziepc baav buatc. Liuz yaac bun mbuo yaac dauh dauh longc hnyouv, dauh dauh horpc fim horpc leiz, dauh dauh mbuoqc gengx. Meih zuqc buv youc yie mbuo, gorngv 12 fingx yie bun daaih naamh buiv nyei. O, ih hnoi yie mbuo duqv buatc zien aqv. Duqv buatc zien, gengh zien meih aqv. Zien meih, meih gengh lingh zien mbienv singx meih gengh hinc duqv cuotv daaih bun mbuo duqv buatc liuz mbuo laengz zingh. Bun mbuo dauh dauh yaac ziepc bun ziepc baav ih hnoi daaih mbuoqc gengx liuz dauh dauh maaih fing maaih suqv dauh dauh. Mbuo gorx-youz doic, yietc zungv share norm video oc. Naaiv a'hnoi mv maaih. Hnyouv njang a'hnoi naaiv patv jieqv ga'ndiev. A'hnoi gengh patv jieqv ga'ndiev orqc. Mbuo caux gorngv oix ndutc deix wuom guangc nor a'hnoi. Yie mbuo ndutc deix wuom guangc nor nyei. O, naaiv zien naaiv ninh gengh, naaiv gengh daaih bun mbuo yietc zungv mangc. Mbuo mienh camv dongh wuov sienx naaiv deix yietc zungv daaih sienx oc, share norm video oc, ok. Share norm video bun mbuo yietc zungv mangc oc, share jienv mingh oc, ok. Share jienv mbuo zaangc mienv ziex fingx mienh naaiv ninh gengh cuotv daux wuov. Cuotv deix deix wuov, daaih bun mbuo mangc gengh hnangv mbuo yietc dauh deix wuov. Baamh cing ong nor. Mbuo dauh mangc daaih mangc oc. Naaic nyungc benx nyungc naaic, mbuo gorngv daaih benx nyungc naaic. Hnangv? Ninh dongh nginh wuov orqc. Tin-Hungh nyei dongh nginh orqc. Naaiv Tin-Hungh nyei dongh ninh aqv, dongh naaiv. M'zing wuov, jiex wuov m'zing wuov, mba'zorng wuov, nzuqc baengx nzuqc meix wuov. M'zing mba'zorng. Biorngh wuov jiex wuov. Maaih biorngh nyei. Yiem norm dorngx naaiv ninh maaih jienv zaux benv. Wuov jiex gengh maaih jienv m'zing hieh, mangc mangc maaih m'zing oc. Yie gorngv yie bieqc jienv naaiv. Bieqc jienv naaiv loh. Bieqc jienv naaiv loh. Naaiv a'hnoi gengh mv maaih oc, gengh hatv jieqv ga'ndiev. Yie mv baac haiz maaih gorngv nyei lorqc. Yie mbuo sienx gengh zien meih oc. Zien fingx oc, mbuo buatc liuz. Buv youc yie mbuo cui nzuonx yie mbuo zeiv-fun gorngv naamh nyouz, nqa'haav dauh dauh gorngv sienx meih aqv. Gengh nor oc, gorx-youz doic. Laengz zingh mbuo mangc norm video oc. Mbuo mangc nor yietc zungv share, ok? Zungv share jienv bun gorx-youz doic yietc zungv share jienv. Bun mbuo nyei ziex fingx yie bun yiem nzaanx daaih, bun nzaanx daaih liuz, bun ninh mbuo hiuv. Mbuo duqv buatc liuz mbuo yaac zuqc mbuo nyei ziex fingx yie bun. Mbuo ziex nyeic fingx zaangc mienv mienh. Tov jienv mbuo share jienv norm video mingh, ok? Naaiv mienh dauh dauh buatc nyei oc. Meih sienx mienv, meih sienx mienv aqv haac. Mienh wuov ndaangc mienh lorqc, wuov ndaangc mienh, wuov ndaangc mienh lorqc. Mv zeiz, naaiv daaih dongh mbuo gu'nyuoz Tin-Hungh aqv. Mbuo mangc longx maah, okay. Mv deix mienh, jaa mienh nzuonx camv hitv ninh mv gaengh cuotv. Ih hitv yie mbuo siou deix baac liuz, wuov deix dauh dauh duqv buatc nzengc. Liuz wuov yie mbuo cameraman yaac nzuonx aqv. Liuz yie se cuotv norm live TV daaih, daaih gengh hnangv jienv wuov Tin-Hungh wuov cuotv. Ninh zoux Ziouv mienh gorngv gaengh buatc jiex nor, okay. Liuz mbuo yietc zungv share norm video, okay. Share norm video bun mienh camv mangc, gorngv se joux fai. Mbuo yietc zungv zuqc sienx. Benx zuqc mbuo orn 12 fingx orqc, 12 fingx. Ninh longc hnyouv bun mbuo buatc. Mbuo yietc zungv share norm video oc. Laengz zingh gorx-youz doic yietc zungv mangc. Share mingh bun mienh camv, mbuo go faix-faix, hlo-hlo faix-faix duqv buatc, okay. Laengz zingh oc. Naaiv Mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei ndau wuov jauv-louc se nzengc mbuo naaiv nyei oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo lomh nzoih bieqc daaih diqc daan mangc mbuo nyei ndau wuov mbuo mienh nyei guei-jei yietc nyeic orqc. Ndau wuov ih hnoi naaiv se zoux ndau wuov cing-mengh zipv orqc, tengx ong-taaix jaa-fin mbuo orn zouv la'haaix. Yie mbuo mv baac se daaih ndau wuov duqv daaih caux jienv ninh mbuo duqv buatc yietc nyeic caux jienv ninh mbuo zoux. Naaiv nzunc se da'yietv nzunc jiex liuz dinh hnyangx ninh mbuo aengx maaih nor, mienh muoz-doic mbuo mv gaengh duqv daaih nor lomh nzoih daaih caux jienv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic mbuo duqv lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc video, muangx waac, muangx gorngv, muangx nzung la'haaix oc. Laengz zingh mienh muoz-doic mbuo camv gau. Kaav bangc ziex dauh mienh muoz-doic mbuo se bun jienv hnyouv qaqv yie mbuo orqc. Lomh nzoih yietc zungv baengh orn nyei, dinh hnoi mbuo daaih mangc laengz faang buangh. Tengx jienv mbuoqc, tengx jienv nzuonx loh. Ih hnoi ninh mingh ndeic naaiv daaih, hnangv mingh ndeic hnangv nyei. Jiex hov bun ninh ganh zoux, zoux nzengc ih hnoi. Koi mbuoqc hnangv yietc jienh aqv, nzauh dingc aqv.